Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I dam hia? Dam. I dam hia? Dam. Damna hong pia Pasian pahtawina khut beng ziazia ni ei. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Pasian phat ding i lawp hia? Lawp. Pasian phat ding i lawp hia? Lawp. Kei tuni tak pen Pasian phat ding hi ing a ci teng khut lam. Wow. Takpi maw? Hey. Kei tuni tak Pasian phat ding a ci khempeuh nui ziahziah. Halleluiah. Kei tuni tak Pasian pen suakta takin ah phat ding a ci khempeuh i tonna mun pan dingto zihziah ni. Amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Hoi! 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 Hoi, hoi, hoi! Hoi, hoi, hoi! I vekpi in ah halleluiah thum vei. I khut tumte zial ding, diang ziahziah ni maw? Amen. Ready maw? Ready. I kiging hia? Kiging. A tung lam a pawl kiging maw? Kiging. A nung lam a te? Hey. A mai a te kiging maw? Hey. Khat, nih, thum, halleluiah, sagih vei maw, thum vei? Sagih vei. Thum vei. Thum vei. Ke, khat, nih, thum. Halleluiah. I vekpi in ah nang a ing Topa ci-in ah Pasian phat khawm ni. Amen. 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 Nang a hing Topa, na aw za zo ing. Kei dong in na hong gen in. Ahi hang un na tawh hong kahto ing. Kong kinai zaw lai nuam hi. Hong naisak in. Thupha Topa aw, na sihna silante tawh hong kah in na kiangah. Thupha Topa aw, na takin na pangsi tawh hong siangthosak in. Hong siangthosak in. Hehpihna vang tawh nang a sem ding hong zang in. Lungkia ngei lo in, lametna ki tawh nang theipak hong theisak in. Hong maisak in. Thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kah in na kiangah. Thupha Topa aw, na takin na pangsi tawh. Na tokhom mai-ah tawlkhat sung pen thu ngen in kong khum ding zaw. Lawmta bangin lungsim kum khawm in ah, na lung hong muanna vang khawm hong maisak in. Thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kah in na kiangah. Thupha Topa aw, na takin na pangsi tawh. Hun ka pangsi na ka kai mate, itna thu hong khin zo lo. Nangmah tawh nuamtak hong khawlkhawm mate, nang ka sang hi bang na lo. Hong maisak in. Thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Nang ahi Topa na aw za zo ing, kei dong itna hong gen in. Ahi hang upna tawh hong kahto ing, hong kinai zaw lai nuam ing. Hong naisak in thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Hong siangthosak in hehpihna vang tawh, na nasem ding hong zang in. Halleluiah. Lungkia ngei loin lametna kip tawh, nang deihtak hong deksak in. Hong naisak in thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Na tokhom mai-ah tawlkhat sung pen mah thungen in kong phut hi zo. Lota bangin lungsim sung khawm in ah, na lung hong nuam mahmah aw. Hong naisak in thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Kum bang khat bang sihna gah kum bang khat bang sihna gah kai mateng, itna thu phawk khin zo lo. Nangmah tawh nuamtak kong kholkhawm mateng, nang na sak ding bang nai lo. Hong naisak in thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Nang ahi Topa na aw za zo in, kei dong itna hong gen in. Ahi hang upna tawh hong kahto in, kong kinai zaw lai nuam ing. Amen. Hong naisak in thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Hong siangthosak in, hong siangthosak in hehpihna vang tawh, na nasem ding hong zang in. Amen. Lungkia ngei lo in, lungkia ngei lo in, lametna kip tawh, na deihtak hong deksak in. Halleluiah. Hong naisak in thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kha in na kiangah thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Hong siangthosak in, hong siangthosak in. vantungsak in, hehpihna vang tawh, hehpihna vang tawh, na nasep dingin hong zang in. Na nasep ding hong zang in. Oh, lungkia ngei loin, lungkia ngei loin, lametna kim tawh, lametna kim tawh, nang deih bang hong theisak in. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong la in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Hong siangthosak in, hehpihna vang tawh, na nasep ding hong zang in. Amen. Lungkia ngei loin, lametna kim tawh, nang deih bang hong deihsak in. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kah in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Hong naisak, hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong la in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa nang hoih luate thum vei i mitte sih in i khutte lam in ah Pasian hoihna pulak khawm ni a, khat, nih, thum. Topa nang hoih luate. Topa nang hoih luate. Topa nang hoih luate. Topa khut beng pa tawi siasia. Tua a hoih, a vanglian, a siangtho Pasian. Amen. Lamna dianna tawh phat ding hi hang. Amen. Hei. Hei. I lam sin dia. Hei. Khat, nih, thum. Hei, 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 hei. Khol bang, khol bang, khol bang, khol bang, khol bang, khol bang. I vekpi a lam ding diang ding. Amen. Tunna omte bang na lam zawh kei leh a mai-a pen na khut tawh man khawm dingin lam ding. Amen. Amen. Sagih vei diang ding maw? Hey. Khat, nih, thum. One, two, three, four, five, six, seven. Wow. Lam lam. Diang diang. Lam lam. Diang diang. Lam diang i lot ngah hia? Hey. Lot ngah bek hi lo tun. Lam kawm pah ding. Amen. Lam diang ci tawh Pasian, Pasian sian ni ei le. Amen. Wow. Hey. Hey. A tawh bang khut beng siasia. Hey. Kua zawhna. Kua zawhna la ding ka sa, ka biak Topa hang. Na khempeuh en gualzo thei hi. Vantung le, vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian. Na hoihna en hong phat cin kei. Satan tung gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in lam, ka aw le khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in lam, ka aw le khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Gualzawhna la ding ka sa, ka khep Topa, na khempeuh ken gualzo thei hi. Vantung le, vantung le leitung khempeuh a uk a Pasian, na hoihna ken hong phat ci kei. Satan, Satan tung gualzo pa, sihna zongin thokik pa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh phuak. Dang dang dang, Topa phat in lam, dang dang dang, Topa phat in dang. Ka aw deih khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat. Dang dang dang, Topa phat in lam, dang dang dang, Topa phat in dang. Ka aw deih khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. I vekpi a i kawm dom ding. One, two, one, two, three, go. I vekpi a, i vekpi a. Satan tung, action ka piak hi maw. Satan tung gualzo pa, sihna zongin thokik pa, na hoih dan, na liat dan, lungsim khempeuh tawh. Satan tung gualzo pa, sihna zongin thokik pa, na hoih dan, na liat dan, lungsim khempeuh tawh. Dang dang dang, Topa phat in lam, dang dang dang, Topa phat in dang. Ka aw deih khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, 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 Topa phat in lam, dang dang dang, Topa phat in dang. Ka aw deih khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Ani simin. Amen. Hey! Hey! Huihpi tuihualte tung thuneipa. Amen. Vanglian Pasian. Amen. Tawntungpa. Amen. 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 Ho! Khut a sia sia. Ani simin. Ani simin Topa itna, ani simin Topa hoihna, ani simin Topa hehpihna. Bangci kicing den hi. Amen. Hey! Ani simin a thumanna, ani simin a kamciamna, ani simin hong piak thuphate. Bangci kicing den hi. Huihpi, huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. One, two, three, go. Cikai ci om ngei lo. Hey! Lamlak ci om ngei lo. Hong len den. Nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Kei, i khut i bang ci ni. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa. I khut i bang ci ni. A tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. One, two, three, go. Lamlak cih om ngei lo. Hey, lamlak cih om ngei lo. Hong len den, a bang a khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong nusia ngei lo hi. Hey, hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin. Siangthai cih om ngei lo. Hey, lamlak cih om ngei lo. Hong len den, a bang a khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin. Zekai cih om ngei lo. Amen. Hong nusia ngei vet lo. Amen. Emmanuel Pasian nang tawh om khawm hi. Amen. I vekpi in mite sin hi. Nang hong nusia ngei lo khat om hi. Nang hong taisan ngei lo khat om hi. Amen. Nang a dingin amah a zekai tawh a kipat a hun hong lam veve hi. Amen. Sanggam aw, tua Jesu nang tawh om hi. Hallelujah. Zekai cih om ngei lo. Lamlak cih om ngei lo. Hong len den. Ama khut in nang hong len hi. A bang lian khut tawh. Ama khut in nang hong len hi. Hong nusia ngei lo hi. Amen. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei kei lo. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin. Zekai cih om ngei lo. Zekai cih om ngei lo. Lamlak cih om ngei lo. Hong len den, a vanglian khut tawh. Tua itna vanglian khut in nang hong len hi. Hong nusia ngei lo hi. Amen. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin. Amen. Lungsim ngen peuhmah. Zekai cih om ngei lo. Lamlak cih om ngei lo. Hong len den, a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hallelujah. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin. I khutte lam tawh keng ni. Hong nusia. Amen. Hong taisan ngei lo ka Pasian. Na lungsim tawh na lunggulhna Topa thei hi. Amen. Tua Topa hopih in. Na lungdamna zahzah lungdam ko in. Topa lungdam in ci. Aman nang hong taisan lo hi ve. Amen. Aman nang hong nusia lo hi ve. Aman nang hong thupi sim hi ve. Aman nang manpha hong sa hi ve. Hallelujah. Na khitui Topa mu hi. Na khua-ul Topa mu hi. Hallelujah. Hallelujah. A siangtho, lungdam lawm ei Topa. Eite laizang a Kha Siangtho in na lungdam lawm ei Topa. Na puak pan khite tuisuah zo hi. Na haksatna te tuisuah zo hi. I Topa na hong lawm hi. Hare sarabake. Horika sarabake. Horika sarabake. Hallelujah. Horika sarabake. Siangtho, hong nusia ngei lo pa, kote lam hong pang den pa, a thanemte tha hong pia pa, a guallelte hong gualzosak pa, midang hi kei Topa nangmah na hi. Oh. Na natnate dam zo hi. Amen. Na lungkhamna khempeuh tui suah zo hi. Amen. Na puakvat kik khempeuh tolhkhia zo hi. Amen. Oh. Na mai-ah a kikhakna mah Topa'n hong zo hi. Amen. A kikhakna lampi Topa'n hong zo hi. Amen. Khatvei tawh Topa tungah lungdam ko siasia lai ni. Halleluiah. Ho, ra, ba, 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 ba. Halleluiah. Amen. Amen. Dai takin om ding hi hang. Na khutte a kham zong khia zel inla, a kham kei leh lamto lai hi. Mi manpha hi teh. Amen. Mi gualzo pa, mi gualzo nu na hi. Amen. Hallelujah. Santuipi pai lai phelkham a leikeu tung a tawnsak i Pasian in. Amen. A kikhakna lampite hong zo hi. Amen. Amen. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Amen. Nang bang om lo hi Topa. Bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Lamdang takpi hi. Nang bang om lo hi Topa. Mittawte khua musak hi. Pasian nasepna lamdang hi. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong om hong lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong om khawm lamdang hi. Phatdikna kilawm hi. Phatdikna kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamto sa in Na min siangtho hong phat uh, phattheihna kilawm hi. Pahtawi hi. Pahtawi hi, a kilawm pa, pahtawi siasia ni le. Siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat uh, nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. A liatna a hoihnate pulak khawm in, i Pasian liatnate i kam tawh pulak siasia ding hi. Pasian liatna, Pasian siangthona, a kilawmnate pulak siasia ding hi. Halleluiah. Nang na lian hi, nang na hoih hi, phat ding a kilawm pen nangmah na hi hi. Pahtawina khempeuh nang tawh kilawm hi. Amen, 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 amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Halleluiah, vanglian Pasian kong biak uh Topa. Nang bang a om lo Pasian kong neih khak man un tu lungdamna kong ko uh hi. Amen. A nungta tawltu Pasian nangmah kong bia uh hi. Amen. Kumpite kumpi tote Topa, nangmah kong neih khak man un na tungah lungdamnate kong ko uh hi. Amen. Topa, nangmah hoihnate hangin ka nuntaknate uh hi ciang nong makaih manin na tungah lungdamnate kong ko uh hi. Amen. Pa Pasian, tuni nitak thumna hih ciang nong ompihnate ah nangmah tawh lungdamnate kong ko uh hi. Amen. Pa Pasian, nangman ka vai khempeuh uah a lamdang tak Topa nangmah ompihna, tuni takin a Topa nangman na tate mimal khat kimciat nangman a nuntaknate hong lawng, hong lawng inla, nangmah hoihnate takin nangman hong musak ngiat ta in. Amen. Na tapa muk le kamte hong zang ngiat inla, Pa Pasian, na tapa in nuntakna a lamdang takin Pa Pasian hong zatsak inla, a za ngai mite tungah khaici bangin a pokhia ngiat in nangman na tate thupha hong pia ngiat ta in. Amen. Tun ka vai khempeuh nangmah deihna bang hi hen cin, lungdamnate ko khawm Jesu na min sung khatvei a thakin ka hong kiap kik Topa Pasian aw. Amen. Tuni Zomi Bup Cialpi a 15 veina hun thumna, nitak thumna hunpha hong pia i biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Topa hoih hi. A tawntungin Topa hoih hi. I vekpi in ah i mitte si in ah i khut lang ni in ah lamto masa penpen ni le. Khutte lamto ni. Lungsim takpi tawh mit si in ah Pasian lungngai in ah Topa hoih takpi ahihna pulak ziahziah ding hi hang. Husang thei khempeuh in Topa phat ding ci ahih manin ah, tuni in ah na hu na san lai-a na nuntakna Topa in hong hawisak lai ahih manin, nang zong na kam tawh Topa phat ding hi teh. Topa hoih hi. A tawntungin, a tawntungin Topa hoih hi. Topa hoih hi. Hai le, lungdam hang ei, mitte hong kik ni le. Khut beng ziahziah ni le. Hei, i khut bet a tung lama pawl, i khut a lang ni lam dih ni, a tung lama teng, a tung lama teng. Hei. Ok, a tung lama teng nih vei beng ni, a kituak in ah khat, nih, thum. Khol. Nih vei bek i ci ve le. A nuai a teng thum vei, a kituak in ah tak, tak, tak. A tung a teng nih vei. Thumang mahmah ei ve. In ah Pasian tate pen thumang ding. Tuni a hih Malaysia, hih gam sungah pen kimat kikhen tam mahmah in ah, hong kimat leh zong thonginn sungah pai zaw mai ning ci ngeungau a, kimat kikhen lauhuai mahmah ta leh, a muanhuai hong kimat loh nadingin a card nei het kei mah ta se lehang, tuni a hih Cialpi a 15 veina Pasian thu ngai dinga hong pai tantan Zomite, a tate Topa'n thupha hong pia ta hen. A lian mahmah gupna a ngah kim ciat in Topa'n thupha hong pia ta hen. Gupna ngah khin mah ta se lehang, Pasian thu sungah tha la ngiat ning, Pasian tawh kikholhna mah nuamsa ing, Pasian phat a biakpiakna mah nuamsa ing ci-a card nei kei ta leng, kimat kikhen lauhuai mahmah sung panin ah gamla pipi pan hong pai tantan Pasian tate a thakin ah Topa'n ah i kuan lam tawh kibangsak kei hen la, thathak a dim le tawh a ciah kik ngiat dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei khut beng ziahziah lai dih leh. Amen. Nuam taktak ei ka cih ciangin ah Jesu sungah ci ngiat dih nei, guai, khat, nih, thum. Nuam taktak ei. Nuam taktak ei. Nuam taktak ei. A lian mahmah gupna, Hebru a lian 2 a neu 3 kong cih ciangin ah, a lian mahmah gupna ci ni ei le. Hebru a lian 2 a neu 3. Hebru a lian 2 a neu 3. Lungdam hang ei le. Hih a lian mahmah gupna pen Pasian kiang pan hong pai hi a, gupna pen thupi mahmah, lian mahmah hi. Ahi zongin ah Jesu in ah ei tang ding hong sepsak a, Jesu in eite tang dingin ah mawhlawh hong tawisak in ah, tuni in ah eite tang dingin Jesu in ama nunna pia khin ta hi. Hih a lian mahmah gupna pen tuni in ah gupna ni ahi hi. Zomi Bup Cialpi a 14 veina ciang khawl vet loin kum sial in ah i bawl ziahziah uh a, 14 ban zong kihal loin ah a bawl thei ding i kisa kha uh hi. Ahi zongin ah leitung bup ah pulnatna a lauhuai mahmah khat hong tung in ah, i it tampi takte in ah hanmual hong zotsan in, tuni a a 15 veina amau zong ut mahmah ding hi ta leh a nuntakna uh hanmual lamah, hankhuk lamah pawlkhat in hong zotsan hi. Tua ahih manin a lian mahmah gupna ni pen tuni ahi hi. Topa'n mimal kim hopih ciat ta hen. Lawm aw, a lian mahmah gupna nang na sang ta hiam? Na na ci photphot diau le. Ci limlim, ci limlim. Ci teitei, ci teitei. I kianga tu pawlkhat na maitai lo gemgam theina, pawlkhat ci ngam lo theina. Tua pen hun ukte thu thu hi phot ai ve maw guai. Ci limlim ding hi lai lai ve. A ut lo tata nak cih mahmah ding. Ai le, lungdam hang ei le, tu-in ah Pasian nasem tuucingte, Malaysia gam sungah pawlpi 47 sang a tawm zaw lo kiom in ah, Pasian nasem khempeuh hong ding photphot dih vo le. Pasian nasem khempeuh, hun bit a Pasian nasem khempeuh khut beng na muak ziahziah ni ei. Ei. Lungdam hang ei, siate Topa'n thupha hong pia hen o. Na tu kik vo le. Tua khit ciangin ah tutung Zomi Bup Cialpi a 15 veina Pasian nasem i gam panin ah, Zogam panin ah hong pai Even CK Kham ahi zongin ah, tua khit ciangin ah Sia Salom ahi zongin ah, hih lai munah i speaker pipa, i siapipa Sia Thawn, tuni pen vanmite bangin hong kang zehzah in ah. Hei! A vekpi-in ah khut beng na pia ziahziah ni ei. Tua hi-in ah Sia Thawn pen kang sitset in, kei pen vom zehzah in ah. San, kang silsial in vom cih khat hi ung ei. Ei, lungdam hang ei. Tua khit ciangin ah Zomi lasiam mahmah khat Aizawl pan hong leng vangvang in ah, lasiam PC hong ding pak o le, hehpihna tawh khut na muak ziahziah ni ei. Ei. Lungdam hang ei. Den ciangin a la a kizo in a dawng nih hong sa ding hi. Ei, lungdam ei. A sak nai lo zong hi ta hi ve maw. In, tua hi-in ah, ei hih Malaysia gam sungah om Zomite in ah i kisaktheihpih mahmah, i angtanpih mahmah lasiam, Siamah Lun San, lasa ding na sam nei, khut beng na muak ziahziah ni ei le. Nisimin hong it semsem nuam ing Jesu cih tawh tuni-in ah Topa min phatna hong nei ning. Zaanop i sa uh hia? Siam i sa uh hia? Ei, i zak la tungtawnin a mimal kim Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Langsa siamah Lunsan, Topa'n a mailamah zong hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah i ngaklah mahmah sumpi donna hi dekdek ta ding a, sumpi hong donsak ding khangnote hong pai unla, sumpi hong donsak ding khangnote a manlang theithei in ah hong pai mengmeng unla, hih lai munah a mai awng lo ahih manin hih a tung awng mahmah lel ahih teh hiang ding unla, tak tengah sumpi dong ding khangno khempeuh a tungah, tungah, tungah hih lai munah kigual uh hehpihna tawh. Tua khit ciangin ah sumpi hong apsak dingin Reverend Cin Hau Tuang, Salom pawlpi panin ah i siapa tung hong kahto uh. Nang kigual suk vua le. Sumpi don sungin ah, sumpite kaikhop sungin ah, sumpi hong donsak, sumpi don sungin ah la hong saksak ding Siamah Cin Hau. Siamah Cin Hau om hia? Hong pai o le, a tungah hong kahto khol lo le. Ai, hia tungah hong kahto hen aw maw. Inah, tu-inah Sia Thawn i siapa inah thugenna tomno khat hong nei ding a, tua khit cianginah hih lai munah Sia Tuang inah sumpi hong ap ding a, tua khit teh, Siamah Cin Hau in langsa inah sum hong kidong ding hi. Khut beng a na muak ziahziah ni ei! Tua i sumpi don ding pen makaite le inntek pawlpi makai lutang lamte inah nang kammal khat kammal nih hong gen inah tuate sum donna nei leng ci ahih maninah tawmcik khat gen nuam hang. Nungkum lam kei in thei ngei kiang inah kong kihel cilna hi. Ahi hang a kihel masa no tampi vei na kihel khin na uh takteh bus pen 36, 37 a kitai hi kum dangin. Tukum pen bus pen 60 tai hi. Tua ahih maninah, tawmkhat i lungkham pian, bus tai man pen, mawtaw sa pen i lungkham pian ahih maninah cih khat hong pulak nuam ing. Tua ahih maninah hih pen i vekpi vaipuak ahih maninah Kanaan-te amau a khaici hong phuankhia cih hi bek a, i vekin Zomi khempeuh mimal khat inah i vaipuak ahih maninah sumpi don ngeina dan in tavuan dan inah khiat dan dingin tua ngaihsun kei deuh inah tawmcik khat mapanna dan kisuk khat ngaihsun lehang cih deihna hi. Tua ahih maninah Lai Siangtho kammal khat hong sim nuam ing. Hong sim nuam hi keng inah hong zui vo mate. Paunak a lian 18. A ngaih zaw deuh in Paunak a lian 18. A neu 16. Piakkhiatna in lampi honsak hi. Halleluiah. Bang lampi teng a hong ding hiam cih tua en khehkhia zo nawn lo hi hang. Nang le Pasian kikalah na vaipuak tampi tak om ding a, Topa'n na lampi, na teci panna nangawn ah na gen ngam loh tampi tak lampite hong honsak ding hi. Piakkhiatna inah lampi honsak hi ci ahih maninah tunin, hih i sumpi don ding pen mawtaw sap tawh kisai liuleu a zek ding cih makaite inah ummawh zah sanginah mawtaw pen nunglam bang 35, 36, 37 hi in tukum 60 tai mawk ahih cianga vai hong gik pian ahih teh, thulung ngai thei vive hi maninah sianggel i veka vuan than vive hi mawk hi cianga naupangte sim loh maw. Tua ahih maninah tawmkhat mapang ni cih ken a hanthotna ngangngang danin hong gen keng inah, bangci dia a kitel deuh inah ci ni inah mate, innkuan thugen inah a hong gen hing cih tua hi in ci le i pulakna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le, David kumpipa in ah ka Topa kiang kei sum bei loin meihal biakna ka pia kei ding hi a cih mah bangin, tuzan in ah nang le kei in pau en lo peuhmah in hih Zomi bup cialpi mansak lo ding hi hang. Tua ahih manin tun a gol penpen en na lakhia unla, a gol penpen mah na na koih leucin maw, na laiyep sung uah denteng kidong ding ahih manin, nang lo tawh hi thei lo ding ahih manin ah tuzan in ah a gol pen mah pia leng bus khempeuh bek tham lo hall sap nangawn zong a pia zo dingte ahih manin ah, tuzan in ah i zak ding kammalte i leina ahi zongin ah, David kumpipa mah bangin ken zong ka piak lo in ah cialpi man kei hen ci-in tua lungsim tawh pia ding hi hang cih tuzan in ah tha kipia nuam hang. Thungetna nei ni. Topa Pasian lungdam ung, a zan thumna Zomi bup cialpi hih ciang nong tunpih manin na tua lungdamna kong puang masa uh hi. Tuni in ah Topa lungsim pumpi bek hi loin nangmah kiang pan ka ngah uh thuphate sung panin ah Topa Pasian nangmah adingin ah kong khen kik uh sum le paite nangman thupha hong piaksak inla, citpiaknate hi zongin sumpite hi zongin Topa nangman a lamdang takin ah thupha hong piaksak in hong sansak inla, a piakhia mimal kim tungah zong Topa nangman a zahzah a thupha tawh nong na thuksak ding uh in Topa Jesu min tawh i sum khempeuh nangma khut siangtho sungah ngap kik ung, tak biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Hello. Vandai tui pan itna cih tawh Pasian min phatna nei ni. Topa a it ngaungaute kiangah Topa in taisan lo ci maw. Siam i sa uh hia? Tha i ngah uh hia? Tha ngah ngiat ing a citen khut lamto dih nei le. Beng ziahziah ni ei. I zak la tungtawn in ah a tate Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. I sumpi don pen man zo nai lo ahih manin ah kisuang het lo in ah a tawp dong mah don cihtakin na dong unla, inn nuai zong na dong suksuak unla, hih lam kiu ah zong tampi tak om in ah na na dong unla, don cihtakin na na dongdong lai un. La kisak nawn loh hangin cih hong vaikhak ngeungau ing ei. In lungdam hang ei, tu-in ah ban ah pai ni in ah inntek pawlpi panin ah Upa Zam Khan Gen in ah thugenna, lungdam koh thugenna hong nei ding hi. Pa Gen in ah thu hong gen ding hi. Khut beng na muak ziahziah ni. Hello, hello. Halleluiah. Lungdam mahmah ngei. Tuni-in ah Sia Thawn tawh Zomi Bup Crusade pi a 15 veina, a nitak thumna le tawpna mete Topa in makaih manin ah nuam hang. Tuni-in ah kei kong gen masak dingin ah, zani Sia Kham Tawng i hong gen mah bang panpihna, zani a gen khit le tua kikal khua kipawlna pan mete hong lut kik thak teng ci ni ei. Tua hong zasak kik nuam pak ing. A dang teng pen pawlzik tha zong suaksuak vak in maw. Zani a kilo kha lo teng zom ning, zani a teng bel kigen khin ahih teh. Luanghel khua kipawlna pan 100, Valvum khua kipawlna pan 200, Haicin khua kipawlna pan 300, Mualpi khua kipawlna pan 200, Zozang khua kipawlna pan 100, Lunmual khua kipawlna pan 200, Malaysia Zung Vontawi kipawlna pan 200, Malaysia Mualnuam khua kipawlna pan 200, Malaysia Mualbem khua kipawlna pan 600, Malaysia Tuimang khua kipawlna pan 200 cih bangin hong lut hi. Tua panin ah pawlpi panin ah lut kik thak teng maw. Zomi Ebenezer Malaysia, ZEM ei ta maw, Sia Simangte hi num ngel ing ei. A lem 400, IZCC pan 400, Zomi Christian Canaan Church hi pen USA dia Sia Tuang. USA lamdan hi ei. Tu 751 le pia 70. Zomi Christian Church Lansing ci maw, 375 le pia 85. Agape Zomi Mission Church 751 le pia 70. Hi pen Adonai te maw, ZCF a masa pen bel a mal tel lian keng e. Adonai te kiang pan 300 ci bangin ah, hi bangin ah pawlpi bawl theihna dingin ah khua kipawlna pawlpi tuamtuam panin pankhopna hi cih a masa in ah gen nuam ing. Tu-in ah ken kong gen ding pen hih denin zong siapa, Sia Simang in ah zong tampi tak gen khin in ah, 15 veina i bawl ding pen tukum hi lo napi in ah natna satna hang tawh kum nih sung kibawl thei lo in ah 15 veina tun hi pan hi. Tua sungah a masa penpen in ah lungdam koh nading ahih ciangin ah, lungdam koh nopna ah Pasian tungah lungdam ko masa hang, minthanna pahtawina khempeuh Topa pia masa hang. Tua khit ciangin ah, hih bangin pawi bawl ding ciangin ah ko zong meeting bel tam veipi kitu in ah, ei a meeting teng in ah vaihawm ziau thei zong om lo in ah, a nihna dingin ci ni mete lungdam koh nadingin ah siapa Sia Thawn tungah lungdam hi hang. Me a kikhia tengteng in ah, me a tam ngah penpen Sia Thawn in ngah in ah ka hopih uh leh aman zong lungdam takin ah hong sang in ah tuni a nitak thumna dong hih bangin ah tukhawm thei hi hang. A diakdiak in ah siapa koi lai om a le, sia, aw, zia lam a tu, sia Thawn bang tawh ko vanleng khuan ah na kiciammuih khin in ah tukum pen a sang zeza khat sipi kai nei kum in ah, a sang zeza khat Pa Gen i lungdam ko khai man kei kipak ing a ci e maw. Den ciang, sia den ciang man kisai nei lui a, online pan kingen in maw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen o. Tua ciangin ah bek tham lo in ah, hih ka meeting laitak un ah, bang e a vaihawm laitakin ah, worship leader ding khawng zong sam le zo leng ci kilunggulh mahmah, ahi zongin ah sum om het lo in ah sam zo lo ding ci-in ah, ahi zong thu kingen tek ci ni ei, thungetna kuamah khempeuh thu kingen tek in ah Pasian nasepna pen lamdang mahmah hi. Sum le pai tawh om lo ci-in ah kilungkham mahmah, ahi hang kilunggulh mahmah in ah ka gelna uh sangin a hoih zong tangthu in ah tua CK Kham le Sia Salom Thang mete, siate gel, amau gel zong, bang ei a, ko i gel kul se khol lo dan liang zah dong a, zia mete siate gel kihel thei in ah a thum un ah vanleng khuan a bel buai dekdek pian maw, a thum un ah Topa nang makaih in ah, tu in ah i vekin ah Zomi bup hih zah tawh Pasian min phat khawm thei manin ah lungdam mahmah hang. Amau gel zong Topa'n a masuan ah hong kalsuanpih semsem ta hen. Tua ciangin ah a thumna dingin ah pawi i bawl nop ciangin ah hih lai hih bang hih hall-te pen Zomite neihsa hi lo ahih ciangin ah maw, a mun ding zong kisam in ah, koi lai mah hi ding ci-in ah hih lai hall mun, hih hall ngahna ding zong baih lo. Khatpeuh va pai ziau, va ho ziau theih zong hi lo. A masa in ah hall vai hong buaipih, tu laitak a lai-atpi mete, ka lai-atpi uh ahi Sia John Thang, tua zong, tua tungah zong lungdam hang, aman vai khempeuh hong dawpsak in ah, hong gelpih, zani dong nangawn in ah, amau bel mihing 1200 a kiten hi mawk ahih ciangin amau pen mi tamsa lua in ah, na lungkham kei maw, bang lo khat patau kangmei khat lut om leh kongvang kicing lo hi ci-in amau na buai kei in ah, en thei thei lo a zong, na buai simsim uh ci ni. Ahi zongin ah Topa'n kalsuanpih in lem toto ci ni. Tua ciangin ah thungetna zong i phawk to dingin ah hih hall neite pen, hih pawlpite mete FZI hall-te pen Zomite hong it ngiatte hi. Sum tawh sap ding hi leh pen 10000 bangzah hiam mete kha bei ding hi. Ahi zongin ah amaute in ah sum le pai deihna tawh hong hih hi lo in ah, hong kop uh hi lo in ah, hih a meisap nengneng teng le a nasem khat le nihte i ading tawm bek ngen in ah Zomite in Pasian min phat khop ziahziah theihna hih hallpi zong, bangci dia amau pawlpi ahi zongin ah a masuan kalsuannate ah Topa'n thupha hong piaksak hen la, mailam ah hih bangin ah ei gambel a om ahi Zomite hih bangin ah kumsial mailam ah zong hong pattah to theih zel nading ahi zongin ah thungetna ah phawksak lai ni. Tua ciangin ah a sia ding, a hawl ding zong om khin, ahi zongin ah kumpi lam panin ah phalna om kei leh kibawl thei lo hi mawk ahih ciangin ah ci-in ah kumsial mah in ah phalna permit hong buaipih den mete ZM te tung zong lungdam hang, ko bang kisuang zezen ung. ZM te pen Sia Khupi pen ko nasem khawm khat kai ciang uah nang ta hun e kici ziauziau in ah, amau zong bang ia zum naseppih dangte zong hong theisiam un, zum ah tua bang tua bang ci-in ah kipai lo in ah zumte hong buaipihna tawh permit-te kinga in ah, bus khempeuh ah zong kihawm in ah nuamtakin ah hih bang i hih theihna pen permit om ciangin ah a kibawl ngam pan hi maw. Tua hi ciangin ah zumte tungah lungdam. Tua khit ciangin ah a sum le pai ding mah zong kisam in ah, upna kamciam kila pah ngekngek in ah sum le pai tawh a kipia mimal kim ah zong hih lai ah zong a kihel lo om lo ding hi. Sumpi don ciang zong nitak thum man kidong in ah, den in zong a dalgol tata dokkhia ding lamen ing. Tua ahih manin ah bang ia, sum le pai tawh a pahuan khempeuh maw, gam sung gam pua sum le pai tawh a pang khempeuh tungah lungdam mahmah ung. Tua khit ciangin ah hih sum le pai pen Malaysia bek hi lo in ah Zomi buppi ci, Zomi bup khuseihpi ci-in ah, Malaysia bek hong pahuan het lo in ah, US a leng khin sanggamte kipawlna, Aussie te zong mate, Aussie pawlpi tuamtuam pan a mimal mahmah in zong lut cihtakin ah hong lut in ah, tukum bang makai committee lam panin ah lamdang ka sak zah dong ding in ah, sum lut citang lut in ah, lungdam mahmah hi. Amau zong online panin ah ngen khat le nih om sam ding ahih ciangin ah tuate Topa'n thupha hong piaksak hen, amaute zong thupha pai hang, hih lai panin ah lungdam zong i ko hi. Tua ciangin ah dena me hon mete, a ngah bel hih dan lucky draw khawng ciang bel a ngah kitam kei pahpah in ah, kei zong tampi tak ka lei hang ngah kha lo maw. Tua khawng tua ciangin ah zong hih lucky draw vai ah mapang makaite zong kician mahmah, tukum pen puan zong kibawl a vek a kikhawng sitset, beisiang lucky draw bang a na huai zezen den in ah a deih pawlkhat in ah ngah zo nawn lo, beisiang ahih manin ah, Zomite pankhopna mah zong hi mete, nuamsa mahmah ung, makai lam pan zong nuam in ah, bang ia hih lucky draw lam tawh kisai in ah, nasemte makaite zong kician mahmah, lungdam mahmah hi. Tua khit ciangin ah, Bus pen den in ah, siate na gen mah bangin ah bus pen tukum in ah cihtak in ah pai lam in ah bus nih tawh kipai, ciah lam ciang li tawh zong kita lo cih dan hi in ah, ciah lam pen full den. Hi in ah bus pen sap cihtak mah nih vei thum vei ta kipai in ah bus pen tukum pen a malai sim ciang a bang ia 60 bang val ding a kilam a ki-um mawh maw. Ci mai sei en, bus makaite in ah, bus leader khempeuh zong buai cihtak a buai. Kei zong hih lai ah makai sem si bus leader lang kiseh si ciang a ka veng maw bus nih a pai nop ciang a ken koi a sem zaw ding cih buai in ah hia a tuang khat peuh kiang ah hi tua dan a kisia in ah, bus leader te tungah zong a vengveng pan sum donsak, hong pai uh ciangin amau zong lut suak nuam khatkhatte a sum atna, a sum apna uh a kong ta a awkna tungtawn a, tutphah khong ngah nawn lo cih dan maw. Tua dan nangawn om in ah bus leader khempeuh tungah zong lungdam ko nuam ngiat hang. A buai, hong buaipih mahmah uh ahih manin ah, tua tungah zong lungdam bus contact khempeuh tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah pawlpi, hih lai mun ah, hih bang a i om theihna pen Malaysia om Zomi pawlpi a kuamah khempeuh i pankhopna i cih mah bangin ah kipawlna, khua kipawlna, tua ciangin ah home cell kipawlna cih nangawn in ah huhna hong kipia, tua ciangin ah pawlpi tuamtuam panin ah i kipawlkhopna in ah hih zah in ah mi om thei hang a, i matutna zong ei teng Zomite i kipumkhatna hi. Tua lai mun ah, committee khat a ka om khak zong kei hampha kisa ing. Tua sung panin ah a diakin ah, tuni a sumpi hong donsak ahi zong mete, usher te ahi zongin ah security te, worship te, backup te, music tum, media lam, hun uk hong sepsak siate ahi zongin ah sumpi hong apsak, sumpi hong thungetsak siate, phatna langsa lasiamte, gamsung gampua pan a hong paite mimal kim khempeuh, Topan thupha hong piak kim ciatsak ta hen. Sum le pai tawh cial dingin ah a kisam ding hi leng, kibawl zo lo ding hi. Ahi zongin ah, Zomite, Zomi bup crusade-pi ci-in ah i bawl Pasian i zahtakna tawh, sum le pai, lanseih nangawn zong ei le ei bei ding, bus i cih hang zong free hi tuan lo mate, tua hi ciangin ah, Grab sap ci leng lah a man i theihsa hi, tampipi tungin ah, a buai a gim a tawl khempeuh. Tua ciangin ah thungen phoihte zong mate, thungen phoihte bang kipat cil ni, aircon kihong nai lo, sabem bampi in ah amau hih lai ah na sem mahmah na hi ziahziah in ah, amau bang a madawk pen teng galsim hi leng mate, amau, a nawk masa, sih ding a kisap le si masa ding ci mai ni. Tua bangin ah, thungen phoihte zong na sem mahmah Topan thupha hong piaksak ta hen. Zomi, a 15 veina Zomi bup crusade-pi ah, hong kihel mimal kim, a neu pen pan a lian pen dongah Topan thupha hong pia henla, na ciahna kuan uh, den ciang na zong, a ciah ciang ahi zongin ah lamkim lampam ah tuahsiatna tuamtuam om thei veve ahih manin ah tuate pan Topan hong kem henla, mailam ah Topa min tawh na semkhawm ciat ni cih zong hih lai panin ah, hong zawn nuam lai ing. Nasep ngah tawh ngah lo tawh kisai lo in ah, hih lai zong kihel ding zong tampi tak om, tuni bang nasep lut kik mi tampi tak om ding mate. Tua ciangin ah om mah ta se leh, nasem ding hi mah ta se leng kei kuan nai dah mai ning ei ci-in ah Pasian thu lungngai in ah, hong pai zong tampi tak om ding hi, tuate zong, Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ciangin ah, ngetna ci ni mate, tu-in ah 15 veina, a nitak thumna le a tawpna Topan gualzawhpih ta ahih manin ah nuam mahmah hang. A 16 veina pen, bang ia, mai kum ah bawl nuam hi hang maw, bawl nuam hi hang. Ei teng mah mai pan khop kul hi. Ei teng mah ma pang khawm dingin ah a kizawn hi hang. Natna satna hangin ah zong kibawl lo ziau thei se lai man tuate zong thungen khawm ni in ah, Topa min tawh na lianpipite, a sem khawm ziahziah lai dingin ah kizawn hang. Zomite hih bangin ah kilungtuak in ah na i sep khop pen, enlawm mahmah in ah committee lam pan zong ka lung uh dam mahmah in ah kei bang den in ah, bang ia, a thu gen sangin ah deihtak kap suk ziau leng ho a khin zaw ta maw ci-in ah lungdam lua liang ai cia maw. Tuma kum khat lai pek a meeting a kikahto ngiatngiat hi in ah, Topan gualzawhna hong pia cih i muh ciangin ah, i khitui khawng luan sawm zel in ah mailam ah zong a 16 veina dingin ah hanciam lai ni cih a kizawn hi hang. Gen khelh hawm khelh hawm ah leh, Zomi bup in ah mawhmaina hong pia un. Tua khit ciangin ah siapa pen amah kha khat khawng tam ding ciangin ah zing le thai ah KL ZBC, ZBCM mate, Sia Khual Tawngte kiangah zing le thai, hun va nei khawm ding a, tua khit ciangin ah, Sani ni le Nipi ni maw, Khanan ah siapa tawh, Pasian hoihna mukhawm lai dingin ah zong kizawn hang, a man bangbang ci mai ni maw, man sawmin a siapa tawh a om a paina na kha khat sung pen a pawl tuamtuam ah zong pai lai vak inah i thei nop a leh kongta i zong inah siate khatpeuh upate kiang khatpeuh zong kidong thei ding hi. Siapa pen kha khat khawng tam thei ding hi maw. A hun bel awng nawn vet lo, ni siala a pai nading a kigelsak diudeu inah a paina na siate a thum vua mete. Topa nong makaihsak hen la, khamangthang tampi tak a man ding inah Topan thupha hong piaksak ta hen. Gen khel om a leng maisak un, a kicing pen ci zong hi tuan kei mete. I gen theih teng tua teng hinteh, lungdam ei. Lungdam hang, upa gen. Pa gen thugen siam i sa uh hia? Siam mahmah hi, zaknop mahmah hi. Inah inntek pawlpi paninah tutung Zomi Bup Cialpi a 15 veina tanu hong sepsak kha panmun a nei kha khempeuh hong dingpak dih vo, khutbetna hong pia ziahziah dih nung ei. Ei, om hia? Aw, Sia Hang Tuang, Sia Lam Bawi zong inntek pawlpi pan hong dingpak dih o, Sia Lam Bawi inntek siate. Ei, om thei teng a nunglam khawngah, a nuai khawngah om zo hin ci ei, lungdam ei le, Topan thupha hong pia in o. Inah a kipumpiak bangzah hiam khat a om maninah tuninah nuamtakinah a cialpite a zang thei hi hang. Tuinah i ngaklah mahmah Aizawl panin hong pai Zomi lasiam PC Sam ni, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Check, hello, hello. Check, check. Oh. Ka nih vua langsa ding cih dan hi kei ei guai. Kei a su daw hi mawk lo inah. Amah pen, a pa pen Mizo hi inah, amau Aizawl ah teng maw. In tua cianginah a nu pen ei Zomi hi inah, a khua Lamzang. Hin a su daw hi a la siamsiam a san nuamte tawh khua khat hi inah zong kitanau hi. In amah hi Malaysia ah sawtkhop khat om kha ding cih za hanginah, Malaysia ni engzat nge i om thei ang? Ka lungsim ah bel kha khat hi inah, hih pen vision ka neih ah pen Malaysia ah pen ei mi Zomi khempeuh inah tha lamah zong maw, Pasian tawh kizopna nei kha lote zong ia kei ka lasak khiatna kizopna a neih theih nadingin ah kei missionary tawh hong in pia ziau maw. Lampi zong kei le kei hong kivaihawm. Inah Malaysia om Zomite tawh Pasian phatkhawm nuam gospel amah le amah hong pai ngiat hi zen ei. Khatvei khutbetna pia ziahziah lai ni la ngaihtakin ah. Hello, na vekpi uh ah lungdam thu tomno khat hong gen nuam a, kei pen Mizo gam lam hi inah, ahi hangin ah ka theih dandan in maw, ka siam dandan inah ei pau zang ding inah. Hi leh Lamzang khuapihte om maw, khut ka thei nuam a. A mel hoih penpen maw. Ok. Le, tuni ah pawlpi makaite inah hih tengah lasa dingah hun hoih, hun pha hong piak zong lungdam peuhmah inah, kei tu zingsang hong tung inah Bethany Church Sia Mang inah hong dawn inah, tua le ka pu lang tawh amaute hong pai inah, tunah bel ka lungsim ah bel gen ding tampi om maw. Hih tengah CK Khamte, Sia Thawnte zong Aizawl lamah zong program khat kizang inah. A le tua i gei a maw, i lawmte ah na mai uh ki-en vo le na lawmte tawh aw. Han in en vek teh u le, Mizo ṭawng hmang deuh kha in om ka sia maw, cuvang cun Kan hmang lo a. Na lawmte in lo na khut tawh len o le na lawmte len ding. Ging deuh in aw, hei, a ring thei ang berin, lawm aw, ci aw le. Tenu i la sa ding a. A mel hoih mahmah hi. A la siam mahmah hi. Hoih takin na en au maw? Okay, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kei tun la pen nih nei dingin a hi hang a khat pen na honpihna kei ding cih bel na thei vek uh hia hi la? Ging deuh in na thei vek uh hia? Hih pen kei a kum 13 ka hihna tua gospel a pai inah. Kei ka neu lai-ah ka innkuan uh, ka pa zu kham zel maw. Ka nu zong lungkham koici danin i rongbawlnate maw, gospel na pai nia, gospel ka paina zong la pen hoih taka sa zia hiang inn i tun ciang bel maw, zu gim nam tawh maw, na nu tau suak au cia tua dana pau zel ahi ve. Ahi hangin a ka nu ina tua a belin thungen ding maw. Hallelujah. Nang gospel pai ding na pa pen Pasian in hong lakhia-sak ding ci a. Amah zong thu ngen zel in a, kum 12 ka tunna pen ka pa pen lakhia ding a om ahi. Hallelujah. Tua pen ka gen nop pen, hei i leitungah innkuan ahi e maw maw. Kei zong kum 13 ka hih lai-a ka paina ah zong hei lungkhamnate om zel maw. Khat veivei leh Topa nang ka innkuan ding nang om lo maw, maw. Ka ṭawngṭaina te Lalpa engmah ni tawh lo mi. Lalpa ka tan hiai ni om ve tawh lo mi tia ngaihtuah chang hi ka nei ṭhin ni chu. Ka lungsim a om ahi hangin a, Topa hangin a i bul, i kipatna pen neu leh maw. Topa in zong hong golsak thei. Hallelujah. Topa in hong liansak thei in a. Tun zong kei ka lam etna sangin Topan thupha hong pia in a tua zong Malaysia leitungah maw, kei zeng hong pai in a kei bek hi in a ka lawmten i hlau lo mi maw, nang lau lo maw Malaysia, amau pen i zel i tang mai ang a, aw, palikte tam, police te tam lua in a nang zel i om ang em a tia, tua lam hi lo maw. Kha Siangtho in a khat bek mi khat bek zong in a Topa tawh a kizomna deih leh a nunthak a nei pen tua bek hi ka deih. Tua hang kei zong ki sacrifice maw, kipiakhia in a, hallelujah. Tua zong hong pai. Tua hang in a tuni a zong Kha Siangtho in hong khoih ding maw. I vekpi i lungsim tawh i kha tawh Topa lam bek i en leh tua pen hong gen masa nuam a tun bel khatna pen na honpih dan cih hong sa masa ding in a, tuni a bel kei zong innkuan ka pa pen kum 75, 75 years hi ta in a, ka nu pen kum 62, 62 hi in a, amaute bek in a om. Maw, kei pen gospel a pai zel. Gospel pai zel. Kha lama tampi tak kingahna ding in a kei hi in a, tuna zong na honpih dan kei din maw, tuni a Topa in a hong tonpihnate maw, i vekpi a dingin hih pen hong sa masa nuam ka hi. Na vekpi uh ah hong zaipih thei leh maw, kei lungdam la dingin a, hih la pen first ah hong sa masa phot ding na honpihna kei din. Monitor pen up deuh dingin a volume. pai thei hiam? Kipan ta. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi kong ci dingin ah, hoih, hoih, hoih na ci a maw? Topa hoih hi. Topa lian hi. Lian. Topa hoih hi. Topa lian hi. Lian, lian. Khut beng ding aw. Halleluiah. Amen. Shakara ba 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 ba. Tun live tawh hong hih dingin ah, tu zingsang hong tungin ah, kisim, tawmvei sung bek hun kingai a, ahi hangin ah ka lawmten hong, hih taka hong hihsak ding zongin ah lungdam thu ka gen hi. Tun ka lasak ding pen Topan sem thei hi ci hong sa dingin ah, kei zong maw lungkham zel. Halleluiah. Ahi hangin ah Topan innkuan ah zong ka pa zong hong lakkhiatsak maw. Hi leh kei pen tua kum 13 ka hih lai-ah zong puan silh ding khat le puan khat le silh ding, tua hih dan khat bek nei maw. Kum 2 sung a ngai bekbek silh maw. Nga tinge Hriati aw, a bang hang Hriati puan ngai bekbek silh ci ahi hang. Topa hih nangmah hong biakpiakna pen, nangmah min phatna pen hih puan lam hi lo. Halleluiah. Ka lungsim khempeuh nang kong pak theihpih, nang hong, halleluiah, nang, halleluiah, na min hong phat thei ding, tua bek hi ka deih ci. Halleluiah. Halleluiah, tun bel, halleluiah. Kum 15 hi ta. Hih gospel a ka pai pen, halleluiah, tun zong Malaysia hong tungsak. Halleluiah. I mailamah zong USA lam zong hi ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi hangin ah, halleluiah, tuni-in kuamah thei lo maw. Innkuan hi mai thei, poi lo. Halleluiah. Sum zong tampi na nei lo ahi mai thei, poi lo. Halleluiah. Topan na haksatnate, halleluiah, na lungkhamnate, halleluiah, tua pen Topan sem thei hi. Halleluiah. Topa a piang thei lo om lo. Halleluiah. Topa number one a i koih leh, halleluiah, shakara baba, hiraba sharo. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna, na innkuan ah, halleluiah, Topa pen number one ah na koih aw. Halleluiah. A masa pen ah na koih inla, halleluiah. Tua pen, halleluiah, Topan sem thei ahi. Shuro, rama, shakara baba. Hiroro, roro, shara. Amen. Hallelujah. Worship you, Lord. Hallelujah. We feel your presence, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Haksatnate hangin thanem in ka om ciang, cihna thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw nemin van gik puak gim hi aw. Hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Halleluiah, halleluiah. Haksatnate hangin thanem in ka om ciang, cihna thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw nemin van gik puak gim hi aw. Hong pai in, tawldamna kong pia. Halleluiah, i vekpi Topan sem thei, Topan sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zong. Halleluiah. Topan sem thei a ni. Halleluiah. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh ngak hi. Halleluiah. Ashara ba ba ba. Halleluiah. I vekpi na thei thei i ding dia. Halleluiah. I vekpi na thei thei. Halleluiah. Ding ding. Halleluiah. I vekpi na. Halleluiah. Topa Kha Siangtho tawh. Halleluiah. Topa nang tawh. Halleluiah. Halleluiah. Topa nang bek ahi ka lamen. Halleluiah. Ci thei a piang. Halleluiah. A thei thei i ding tiang. Halleluiah. I vekpi na thei thei i ding dia. Halleluiah. Shakara ba ba ba. Hura. la nei lo, hey. Topa khut in sem a piang thei lo zong om lo, halleluiah. Nisimin na min kong phat tawh hi, halleluiah. Kong phat tawh hi, halleluiah. Topa sem thei, halleluiah, hey. Topa sem thei, hey. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, siamen, halleluiah. Topan sem thei, halleluiah, hey. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna, halleluiah. Damlote pia, halleluiah. Hey, halleluiah. Damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hong kisa, halleluiah. Suangpi pan tui phulsak, hey, halleluiah. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha kumsak hi. Topan sem, halleluiah. Damlote dam, i khut i tung lam ah i koih dia, halleluiah. Damlote damna pia hi, misite thu pia hi. Hong kisak thei hi. I vekpi in i mit i si dia, halleluiah. Kharamama shakharababa. Halleluiah. I worship team te mi li or mi nga hong paito thei leh, halleluiah. I worship team, halleluiah. Shakharab, yes, halleluiah. Kharamama shakharara. Huramama kharada sha. Halleluiah. Amen. Shakharababa. Hiramama shoro. Rara kharara sharara. Hallelujah. Sharababa. Hey, hallelujah. Holy Spirit. Hi muna, hi muna Topa. Nasepna lamdangte. Praise the Lord, praise the Lord. One, two, three. Amen. I vekpi in halleluiah. A duh chikchi la halleluiah. I vekpi in halleluiah. Topa lam bek en dingin halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho bek i focus ding halleluiah. Amen. Malaysia innkuan ah. Halleluiah. I Zomi innkuan ah. I pawlpi ah Kha Siangtho a thakin hong tung ta hen. Halleluiah. Revival hong tung ta hen. Halleluiah. Revival hong tung ta hen. Halleluiah. Depression, anxiety te lo dam pek rawh se. Amen. Halleluiah. Cancer te lo dam pek rawh se. Hai shara ba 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 re re ke she. Se re re re. Shara ba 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 re re ke she. Oh, re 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 re. Ira ba ra ba ra ba ra ba ra ba ra. Praise the Lord. Hallelujah. zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. I aw bek tawh Topa'n sem thei hi leh, i aw bek tawh khat vei lai. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Amen. Phat ding a kilawm hi. Halleluiah. Pahtawi ding hi. Khut siangtho i khut veilam dong dia. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Na min siangtho phat ding a kilawm hi. Phat ding a kilawm hi. Pahtawi, halleluiah. Pahtawi ding hi. Halleluiah. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat uh. Na na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa, halleluiah. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Phat ding a kilawm hi, halleluiah. Phat ding a kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat uh. Phat ding a kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat uh. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. I min i sim ding hi, halleluiah. Topa tuni ka nasepnate, halleluiah. Ka inn le lote, halleluiah. Ka sumte, halleluiah. Ka sangin nang hong deih zaw hi. Ka nuntakna nang bek number one hong hi tawh ding. Thungetna na pei pak aw le, sha ra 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 ra. Halleluiah, kha ra ra sha kha ra ra. Hu ra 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 sha ra. Welcome you, Holy Spirit. Welcome you, Holy Spirit. Sha ra ra ra. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa na siam, siam, siam ni. Halleluiah. Siam, siam ni. Topa na hong siam ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Thu hong ngen pak ding a. Halleluiah. Halleluiah. Thlarau Thianghlim kan lawm e. Halleluiah. Chibai kan buk ciat hi. Halleluiah. Amen. Lalpa nang chu i nung a. Halleluiah. Khandaih hriam tawh i ngai maw Lalpa thil nasa takin i ti thei a ni ti ka hria. Amen. Halleluiah. Lalpa depression te lo dam rawh se. Halleluiah. Lalpa anxiety te lo dam rawh se. Halleluiah. Lalpa. Harsa shara baba. Halleluiah. Amen. Lalpa. Halleluiah. Amen. I Thlarau Thianghlim rawn lei van lawmthu kan rawn sawi ni. Shara baba. Halleluiah. Lalpa. Pahtawinate. Halleluiah. Lalpa. Halleluiah. A tawntungin tang ta hen. Halleluiah. Topa nuam lua ung. Halleluiah. Amen. Topa lungdam lua ung. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Pasian min thang ta hen. A nopna sa uh hia? Okay, last song ding a. A last song ding pen. Bangmah kisam nawn lo. Bangmah kisam nawn lo. Bang om tawh? Jesu om tawh. Bangmah kisam nawn lo ci. Tua one verse bek. A last na dingin hong sa ding. Halleluiah. Shara baba. Halleluiah. I vekpi na ding ding a. Halleluiah. Are you ready? Are you ready, guys? Yes, halleluiah. Pasian min thang phat ziahziah ding a. Halleluiah. Okay. Whoa, oh, oh. Hey, hey, i khut a. Whoa, oh, oh. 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 Topa sungah a piang thei lo bangmah om kei. Hih theihna khempeuh kidim lecin. Vangliatna tawh a kidim To Jesu in na khempeuh piangsak sem thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Na khempeuh piang thei. Say, say, say. Say, say, say. Say, say, say. Say, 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 say. Say, say, say. Sungah piang thei lo bangmah om kei. Hih theihna khempeuh kidim lecin. Vangliatna tawh a kidim To Jesu hi. Na khempeuh piangsak sem thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Bangmah kisam nawn lo, bangmah kisam nawn lo, Jesu om leh piang thei hi. Na khempeuh piang thei. Halleluiah. Nuam in, halleluiah. Topa min thang ta hen a, halleluiah. Okay. Lasiam PC a thakin a Topan thupha hong piaksak ta hen. Ama hong lamakaihna sungah kihel a tate khempeuh zong i sak late, i zak late tungtawnin a Topan thathak hong guan ciat ta hen. Lungdam hi hang, tu-in ah i ngaklah mahmah i siapa Sia Thawn sam ding hi hang. Sia Thawn i sapna in ah i khutte kituakin ah beng zaizai ding, kituakin ah, kituakin ah, thak. Halleluiah. Kong kang zeza hia? Vantungmi khat mu ingin vom ngenga cih bang ngei lo a. Lawmte khat in vantungmi khat ka mu cih bangci mu ni a ci vom ngem ngam ciang. Dawi dia. Ai le. Thu i ngai zo lai dia. Minute 45 i ngai zo dia. 45 sungin ang zawh sawm ni ngei maw? Ngai zo dia. Thu pen i pat leh bang cia, a goal ciang i tut kei leh lei tuilu tuitaw denna naih ciang ua. Comment ahi lo a lekang pek he ding naih ciang ua. Nong ka jai ve. Khat veve pen a mong lip kei nang nop ka sak nong dekdek ko mai ve. Tua manin ah khai le. Salom pai deuh lawm. Ka tapa a u pen hi na, hitan a phak a, Lamka pan ka ciah cianga Pasian nasem dinga ka ap hi na, necktie khat a pai theih tunga ka awhsak hi na. Uino banga khau ka khih gige hi na. Ka pai, amah bel hampha bilbel ai ve. Ka pai, a pai, ka paipih cilcilna pen Muko hi na. Tua khit takte Mimiu, tuate Phakan, Mandalay, tuate khuapi sung pai masa vial nong ai. Kei khuatak kum 10 sung ka va pai kuan man hong thei lo hi veu ci. Hei hai keu. Hi na, Pasian in zatsak in ah, tun ka ngap loh ciang leh amah le amah in zong Salom Gospel Ministry ci in ah, amah le amah in zong speaker zong sem thei in tentan zong ka hih thotho teh ka muan ding ciang khat in zong Topan hong koih ta in, ama ding zong tattat laibu khat bawl ung. In ah, tun bel thu hong gen ken cin ken hong gen ning in ah. Nang na gen ken la. A nuam pen mun ci amah sasak dih ni le. Khut lamto dih ua le guai, khut beng ong sia sia ua le. Hei. Halleluiah. Lungdam mahmah ing, Pasian in ah thupha hong pia in ah. Music te kahtoh kal maw? In ah hong gen veve ning. In ah, pate mah kisun in ah thu kigen nuam in ah. Lungdam mahmah in ah, ko a ding ah Pasian in ah pa hoih mahmah hong pia in ah, kei zong ka pa mah sun in hoih in. Amen. In ah, ka pa tungtawn mah pan in ah piangthak in ah, ka pa ka neu tung mah pan a zui toto in ah, tuni ciang dong na mai vuah note tawh kimukhawm kha hing. Topa min thang tang ta hen. Halleluiah. Zekhe in ah Jesu a muh man in ah a innkuanpih in gupna ngah mah bangin, ka pa in ah Pasian thu hong gen gupkhiatna thu ngah takte ko a tate in zong gupkhiatna ngah hi ung. Halleluiah. Halleluiah. Ko a ding ah ka Zekhe, Zekhe sang bel sang zaw. In ah, a nuam pen mun sakhawm ni maw? I ut hia? Leitung gualnopna sung, leitung lungnopna sung, sawtpi vakthap ing. Khut beng. Lawm le gual ngai teng tawh, sun le sa mel thei lo, nunnuam in leng ing. Ahi zong hun khat ciang, sum le pai teng bei ta, nei ding nei nawn lo. Hong it pen pawlkhat zong, hong kimu mawkmawk ta, nopna teng a mawk ta. A nuam pen mu, a nuam pen mu, Topa sung, amen. Noppipa pi, nungngahtapa, i thei dan lo. vai hau nate, mel hoih duang hoih nate, hong hun zo kente. Na hauhna na liatna, na hoihna na phatna, sawt lo hong tung ding. Inn le lo nei lo zong, sin le te nei lo zong, nek ding nei lo zong. Topa sung lungnuam in, Topa phat phat lecin, leitung ah a nuam pen. Amen. Khut lam ni ei, a nuam pen. Mu Topa sung, amen. Nupi papi, nungak tangval, kitheidan lo. Lam khawm thiang, khawm, khat khawm hi. Khat vei le nui se, khat vei le kap se, tua mah nuam pen. Sum le pai hauhnate, mel hoih duang hoihnate, hong hon zo kente. Amen. Na hauhna na liatna, na hoihna na phatna, sawt lo hong tung ding. Inn le lo nei lo zong, sin le te nei lo zong, nek ding nei lo zong. Topa sung lungnuam in, Topa phat phat lecin, leitung ah a nuam pen. Khut lam ni ei, a nuam pen. Mu Topa sung, amen. Nupi papi, nungak tangval, kitheidan lo. Lam khawm thiang, khawm, khat khawm hi. Amen. Nui ding a ki. Khat vei le nui se, khat vei le kap se, tua mah nuam pen. A nuam pen, mipi khut lam ni ei, a nuam pen. Topa sung. Amen. Nupi papi, nungak tangval, kitheidan lo. Amen. Lam khawm thiang, khawm, phat khawm hi. I vekpi nui ni. Khat vei le nui se, khat vei le kap se, tua mah nuam pen. Khat vei le nui se. Khat vei le nui se, khat vei le kap se, tua mah nuam pen. I Topa khut a beng siasia ni. Hey. Halleluiah. Siam i sa hia? Kei zong sa nek kha ling. La ka saksak hang kingen kik ngei lo ai ve. Amah bang hang hiam cih leh mel hoihte la siam lo ai ciang a. Tua la mal sungah ka lungsim hong sukha khat le ka kisuan khat om ai ve. Na mel hoihnate in hong nusia ding cih khat pen hong sukha e maw? Hei! Peuh sik e. Eite lungkihual i om ciang cih sa ding e. Vanleng sap zen a gospel pai buang la bek i sa sam ke ba. American la ua ka khong a sa hi mat ding bang kalkal. Hello, hello. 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 Sakhawm ziahziah ni maw? Lungkihual in i om ciang kua lungdam? Tua Pasian lungdamna a kuan na sem? Kha Siangtho in na sem. Halleluiah. Amen. Hello. Eite lungkihual in i om ciang, Kha Siangtho na sem kik bang a. Eite lungkihual in i om ciang, a vangliatna pi hong lak pa. Lungsim khat pum khat i suak to, khat le khat kilehang. Mi bang thum bang lungsim kituak le hong ompih ni, hong kamciam zo lungsim deihna teng ci. Zan khat, Paul le Silas thong sungah ko kibul in aw, lungkihual in Topa hong phat uh leh, tua thongpi hong kilawk a, thong kongte kihong zai, kol khempeuh kitawng zai, ziling in Topa hoihna kilak, eite lungkihual in i om ciang, Kha Siangtho na sem kik bang a. Eite lungkihual in i om ciang, a vangliatna pi hong lak pa. Lungsim khat pum khat i suak to, khat le khat ki-it lehang, mi bang thum bang lungsim kituak leng hong ompih ding, hong kamsiam zo lungsim deihna teng ci. Sawltak thu um mi pawlkhatte sepna peuh ah lungkitual in om, lungkihual in Topa hong phat uh leh, bang lianna in tua mah thanem nawn lo, Topa phat khawm ta, Topa vang a maitang tungah kilak, eite lungkihual in i om ciang, a siangtho nasep kipan pah. Eite lungkihual in i om ciang, a vangliatna pi hong lang pah. Lungsim khat pum khat i suah tawh, khat le khat ki-it lehang, mi bang thum bang lungsim kituak leng hong ompih ding, hong kamciam zo lungsim deihna teng ci. I biakpi eite lungkihual, eite lungkihual in i om ciang, Kha Siangtho nasep kipan pah. Eite lungkihual in i om ciang, a vangliatna pi hong lang pah. Lungsim khat pum khat i suah tawh, khat le khat ki-it lehang, mi bang thum bang lungsim kituak leng hong ompih ding, hong kamciam zo deihna teng ci. Mi bang thum bang lungsim kituak leng hong ompih ding, hong kamciam zo lungsim deihna teng ci. Hot tak e. Mic stand om na, tuang la sin la. Tuan mic stand lau lo, na kia. Ken sawl lungsan in ka lawmte tawh nuam kei. Suakta thei keng. A dang thei keng, hong hen kei uh. A khau nong lawh kei nopsa keng. Khulam. Lo, khulam lo. Ken mate. Na si khit teh koi-ah, koi-ah hong ci ziahziah dingin. Vangam pai ding a kitel sinsen numei le pasal na kitel pen mi nong telsak nang na kitel zawk dana. A kitel sinsen ten vanah, vanah, vanah hong ci ding. Van pai ding ten maw? Hell pai ding ten zong hell ah, hell ah, hell. Ai mah ke Pasian kikhem thei lo hi ve. Van pai ding ten vanah, vanah, vanah thum vei ta. Hell pai ding ten hell ah, hell ah, hell ah. Hell pai ding la thei lo, van pai ding la thei lo ten thei nai lo, thei nai lo. Ken thei nai lo. Lau, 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 hei. Na si khit teh koi-ah, koi-ah? Ha? Na zuau takpi mah maw? Lava, lava. Na si khit teh koi-ah, koi-ah? Na si khit teh koi-ah, koi-ah? Na si khit teh koi-ah, koi-ah? I si khit tak teh vangam ah kimu ding a lungdam kei khut beng awng ziazia. Halleluiah. No lasa thei lo ding sa zenzen maw? Tua khuapite zeizai a cih. Sia Lian Bawi, Sia Gin Za Lian in ah Mangla pana a translate hi na tua. Agape tung sa dih ning e. Tangval lai khawng a i sak hi mangngilh ka diam thei kha. Khut beng ziazia vua le. Vantung kongkhakte tangteng pan, sabuaite kiphat in den, kong honsa dia mi khat ding hi. Tate kuan in. Halleluiah. Mai kai thei mahmah. Kei pat hi mai ve. Khut beng siasia ve vua vang a. Siama san nua ba a khitui bang na luang luang na zara. Tun thu gen leuleu di. Sia Sim Mang in hong ap tai sia ka tawp kei zong kei tui tai. Halleluiah. Halleluiah. A lian mahmah gupna hi mawk ahih manin ah tuni hih tawh i khup kei leh hoih lo ding. Amen. Amen. Malaysia pen khuak cim teng mah a na tung sinsen i hih manin ah bangci dia a nengneng in kheh, a mehza cih dan, a zongten khong gen man nawn lo ding a, a sin a lungliang hong gen setset ning in ah hih i buaipih mahmah tua Lai Siangthote hong sim ning. I gen nop pen hehpihna hi. I gamah khanlawhna pen 69, 70 ci-in ah Sia Hau Lian Kham tungtawn in ah Zogam khanlawhna hong kipei to in ah bang kibuaipih masa pen hiam cih leh James a lian 2 17. Tua ahih ciangin gamtatna in a zuih loh upna guak pen a si hi. Tua ahih ciangin gamtatna in a zuih loh upna guak pen a si hi. Tua leh Efesa a lian 2 a neu 8 le 9. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi lo na hi, a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi loin Pasian hanciamna tawh a ngah hi loin, a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Tua tegel pen khat in ah na thaman hi lo. Hehpihna, upna hangah hehpihna tawh gupna kingah, nang lam mahmah khat zong pha lo, na khut mekawk khat zong tat kul lo. James in ah gamtatna tawh a kizuih kei leh tua na upna pen si hi i cih takteh, tua tegel pen boxing tosak i cianga lungdama i lam lingling laitaka lawmten gamtatna pha om lo upna hi a cih tong buahsukte ei zong na hoih khintak lo i cianga i upna ang dawng ai ve. Tua ahih manin ah hih tegel a tonkhawm dingin ah gen ding hi hang e. Halleluiah. Tuate a laibung bek phen nawn kei ning in ah Rom a lian 10 a neu 9, i lungsim tawh i up taktakna hangin hotkhiatna kingah hi. Pasian tawh kipawl thei hi. Tuate Mate 24 a neu 13 ah a tawp dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. Hih tegel zong i theih kha ding sam. Rom in ah na lungsim tawh na upna hangin gupna ngah tom gen ni. Mate 24 lah a thuak zote in hotkhiatna ngah hi. Hih tegel tuni in ah i zawh man na tan gen ni in ah, a zenzen in a kicin zawh lohna om leh tentan hi lian lo ahih manin ah online pan kidongin, ahih kei leh Aussie-a, Adelaide-a Sia Paul Khaite pawlpi ah ka gen lai-ah a za na om uh leh tua tawh na gawm khawm leu cin zong a tel nop zaw deuh tam cih hehpihna thu. Bang hang hiam cih leh hih tengah a tamzaw nasem tingteng vive i hih manin ah, ahi na, tua ahih manin ah tua bang zalzal a, Jonah mah banga tai kawma gupna thu i ngaih mengmeng a, i kigen mengmeng kei leh pen hi thei lo ahih manin ah, i san man tantan ding pen tuni-in ah zong muang lel ing. Amen. Tawmcik hong pia lai o. Halleluiah. Pia lai o lo, tawmcik hehpihna tawh. Ei mi pen hun khawng man sasat khol lo napi hangin tawp lamsang khawng ngak zo bilbel leuleu. Tua hi ciangah ngak zo dingin hong lamen ing ei. Khut lam uh le. Hehpihna, hehpihna, hehpihna ci vo. Ngai kei. Hehpihna, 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 deihtak. Hehpihna, hehpihna, hehpihna. Khatvei lai. Hehpihna, hehpihna, khatvei lai. Hehpihna, hehpihna, khut bengna tawh Topa pahtawi zenzen ni. Halleluiah. Tua lai-ah khat i mat beh pak dingin ah, tua teng li sungah khat i mat beh dingin ah, Titu a lian 2 a neu 12 le 14, hoih i sak teng sim pak ni. Pasian deihna bangin na gamtat theih nadingun tua hehpihna thu in hong hilh hi. 14na ah, gamtat hoih gamtat pha pen a hanciam i hi kei a, a lawpte i hi hi. Gamtat hoih gamtat pha na neih ding pen sikan in hong hilh ding ci lo, thukham in hong hilh ding ci lo, hoihsa lo in hong hilh ding ci lo, Pasian hehpihna in gamtat pha ding hong hilh hi ci. Tua ahih manin ah gamtat hoih gamtat phate pen hanciam kei a zo i hi lo in ah, lawp a a zo i hi hi ci. Gentehna in, na nu'n kikhawm o ci-a ciangtawng khat tawh hong hawl a, a kikhawmte hi loin, nai 8 a kikhawm ding pen 7 le a langah a tungte hi, a ci ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi sese, halleluiah, halleluiah. Hong hanciam ning ei, hong zawh sawm veve ning ei, ka lungnuam kei maw. Amen. Sum hizah bei, mihing hizah i kikaihkhawm nang ol lo. Mawk peuhmah. Halleluiah. Bang panpan ding hiam cih leh, Mate a lian 7 a neu 21 le 23 panpan ding. Tua lai-ah kei kiangah Topa, Topa hong ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding. Lai Siangtho sungah to, a le nam nih om. T spelling neu tawh to le T spelling gol tawh to, a pen van le lei a kikhai. Mihing le mihing Topate pen T neu tawh ki-at ahi ve. David, Elisha, Elijah te a nasemte in Topa cihte pen T neu tawh to a ki-at ahi ve. Tuate dawi tote zong T neu a ki-at ahi ve. Tua i biak a nungta Pasian pen T gol a ki-at ahi ve. Tua Mate lian 7 pen Topa, Topa ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding a cih takte T neu tawh na le tuzan eite kihilh sian kul lo. T gol tawh at ahih cianga i vei kala T gol tawh to a ci vive. Tuiphum AG, RC, EBC bang teng ahi a, A pan Z dong i veka kimih cianga. Ahi na, tua tengin i veka T gol tawh to a a ci vive cia. Tua teng khempeuh a veka vangam pai lo ding ci lo, pai ding zong ci lo, pai kim lo ding. Keima min tawh thuhilh, ko thuhilhte zong a veka pai kim lo ding ci lai. Tua hanga Paul in ah Efesa a lian 1 a neu 13 ah lungdamna thu za-in na ci lo. Lungdamna thu a man za-in ci. Halleluiah. Tua ahih cianga keima min tawh dawite hawlkhia in, dawi zong tai takpi, dawi hawlkhia khempeuh zong tung lo ci lo, bilbel leuleu, tung kim lo. Keima min tawh cina damsak, dam takpi, tung khin lo hi lo, tung kim lo. Kuate tung ding ci hiam cih leh vantung gam tung dingte, vantunga a om Pasian deihna bangah a gamtate bek tung ding hi. Halleluiah. Khai le, vantunga Pasian deihna bang gamtate bek tung ding cih takte, vantunga Pasian deihna bang gamtatna pha tun i kan kei leh hong zo lo ding. Tua leh Pasian deihna bang gamtatna pha i kan takte, Mate lian 5 neu 12 ah, 20 ah, Pasian deihna bangin na gamtat nop uh leh hih bang dan ding hi ci. Koici gamtat ding? Thukham hilh siate le Farisai te danin ci lo. Tuate sangin na hoih zawk kei uh leh kuaman Pasian na mu kei ding uh hi ci. Tua leh thukham hilh siate Farisaite bangci gamtat hoih ai ta? Tom gen pak ni. Kal khatah nih vei an tang. En ni khatah thum vei duh. A cidamten a mang nangawn a ne lai. Amau sawm a khat a mana khia. En a kikheisate leitawi. Hong kisik le pawl taisan. A lohsa suak pah. Tuate amau miksi a kici khat that ngam lo cianga lama pai uh takteh a khepi muk pan lungzung lina ciang ena hih ci pai, tua pen a sitai thohna hi lo inah, miksi khat a om leh hih ci pai leh sik lum kha ding aih cia cinah kan uh ai. Ei a kua ciang tawh hawla zun a pek pawl hi ve ang inah. A phul zeizai tak li khawng kithutuangin mek suk leng nak nop hi ve ang. Cil a siat uh takteh cil koi ci siat uh hiam cih leh, cil hi khawng sia suk le pen miksi khat phih leh gunpi khat a kiang ei ci ding a cia, nupite cil bang peuhmah tuibuk cil a cia puam to thei a, puam phiuhpheuh pian nung a, lim tuak phiuhpheuh zen a. Cil a siat uh tak cianga amau suang tungah cil si ai. Ei a bel nupiten hiang vik phei mawk inah, kawmzawl bang kibang dang nangin kivei ganggang inah, uino bangin ne nuam ai cia cih kaikai. Hoi! Cil a siat uh tak cianga suang tungah cil sian, tua suang tungah zong lungno, mit tawh kimu zo lo lungno mah cia mut phot. A cil sia. Tua suang huah lai-ah pai le bang lo khat kha ding. Hih lai cianga a ipta uh a guangin kun khiankhianin tui sungah khi uh ai ve. Tua zahta kidawmte ve. Ei a tawh kinak haih ngel ve. A dang tam gen kei ni. Tua dana gamtat a kikem mahmah te danin hi lo, tuate sang na hoih zawk kei leh vantung gam tung lo ding ci ei. Ong zo nawn kha ngei. Isaiah 64 a neu 6 ah, na hoih lohna teng khempeuh na ci le bel let kha ning. Tua pen na hoih sunsun teng khempeuh Pasian mai-ah, mi mai bel hi lo, Pasian mai-ah belpuan sia tawh kibang hi ci. Zahtep lo, khaini muam lo, tuibuk muam lo, kunza muam lo, sada muam lo, kunpawng muam lo, baya siangtho lua, dailen buk nangawn a tui minsa zang. Siangtho lua i cih nai ve. Kiniamkhiat lua ama kia om ta le a veisang ngam lo. Nak gim ve. Ko la lawn ziahziah lel ve ong e. Nak siangtho lo mahmah, zu ne lo, zahtep lo, khaini muam lo a, na gamtat a hoih. Tua a sia na bawl loh teng khempeuh pen mi mai-ah bel belpuan sia kei in, Pasian mai-ah belpuan sia ci. Ei gamtat pha cihcih zong pen a taktak khial hi ang e. Gen na ngei guai, hoih tak na ngai guai. Halleluiah. Lawm leng to pak sin. Kina tu. Hiah i naupa na gentehna maw? Zu ahi zong, za ahi zong, khaini ahi zong, tuibuk ahi zong, a hih thei khempeuh a sana gial vom deidan nei lo. A sana vom a gial deidan nei lo. Tep thei khempeuh tep, za eng nam lela. Ahi hang tun hong tep nawn lo, hong dawn nawn lo, hong muam nawn lo. Dawn nawn lo, nawn lo. Ci ni, tel hang ei mele. Bang ci ding i ta? Tep nawn lo, dawn nawn lo takteh, bawlmawhna bawl nawn lo ahih teh bang ci ding? Gamtatna pha ci ding lai meh ua. Gamtatna pha hi lo. Tep nawn lo, dawn nawn lo, muam nawn teh leh gamtat loh pha hi. Gamtatna pha hi lo, gamtat loh pha. I nu sung pan zatep san na leng khen a. Ka nung suak e, i zung kham suk e. Nu gil sung pan khaini muam lela khawng i leng khen a. Zu ne lo, zatep lo a, khaini muam lo a hong om pen gamtatna pha hi nai loin gamtat loh pha. Gamtatna pha cikte hi ding. Tep lo, muam lo, dawn lo a a om khit takteh gilkial khat gilvahsak thei ta, khuadam khat khualumsak thei ta, Topa adinga amah kizang thei ta te gamtatna pha hi bekin, a sia bawl loh ciang pen gamtatna pha hi loin gamtat loh pha hi. Hih tenga note gam kong hilhte zong khia. Christian nuntakna, Christian life, Khrih a tetta ci ngamngam in bang ahi a i kigen? Muam lo ding, tep lo ding. Tua Christian nuntakna hi lo. Batataya, batataya ci lo. Batataya, Christian taya kibang lo. Bawl lo, mawhna bawl lo, bawl lo, a sia bawl lo peuhmah pen batataya hi na. Muslim ten nei, Buddha bata ten nei, a mi a nam tomtom ten nei. Christian lo ten zong nei. Ahi a, amau neih loh en i neih pen bang ai ta, mawh nei mi khat Jesu in hong gum a, tua gupna a ngahte a gamtat hoih hi pen Christian te a kici bek ai ve. Lungdam e lo na tua le. Halleluiah. I gen nopna ah Pa deihna bangah a gamtate bek tung ding hi a cihteh, lungsim gamtat kampau tua teng lian a gen hileh, ute naute, Pasian mai-ah zaza in lai a kikeden ahi. A taktak ci lehang, Pasian mai-ah zaza lai kia in ah i gamtat pha khempeuh belpuan sia ci. Tua leh tentan hi leh lo i takteh, Pa deih banga gamtatna pha a cih bang hi ding. Hong hi ta hi ve. Johan a lian 6, hih thu i et takteh Mate lian 7, 21, Mate hih 21 a neu tua en suk leng, bang hanga Pa deihna banga gamtate bek tung ding cih hong om hiam cih leh, a gen kua? Jesu. Kua bang mite tungah gen? Thukham hilhsiate, Farisaite, siampite tungah gen. Siampite, Farisaite in Pasian um maw, um lo? Um. Jesu sang maw, sang lo? Sang lo. Pasian um in Jesu sang lo. Pasian um in Jesu a sang lote tungah gen. Bang deihna gen? Ka Pa pen Topa, Topa, Pasian aw, ci-in na kikhop luailuai thapai uh hang. Kei Jesu ahi gupna thu nong san kei uh leh kuamah vantung gam na tung kei ding uh hi, a ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, vantung gam tun nading ahih kei leh gupna ngah nadinga gamtatna pha in ah upna ahi hi. Tua pen min san haksa hi. San haksa kha thei mah ding hi. Ahi ding mah hi. Amah Kha Siangtho in lawng nai lo hi. Nang gamtat zawh loh teng khempeuh a gamta zo kua hiam cih leh Jesu gamta zo hi. Mi that ken ciang, nang mawhna bawl loh ciang na zo a, Topa Jesu in ah a muhdah leh that khin a cih teh Jesu bekin zui zo hi. Numei pasal mawhna bawl ken ciang a zo i om a, a zo lo zong i om a. Ahi hang Topa Jesu in ah mawhpih nopna lungsim tawh na et leh kuamah mittaw om sam lo i hih manin ah, tua lai munah mawh khin ci. Tua a zui zo kua hiam cih leh Topa Jesu in zui zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah na upna pen gamtatna hong sansak pen a hang bang a, nang gamtat zawh loh khempeuh a gamta zo Jesu ahih manin, nang gamtat zawh loh khempeuh amah gamta zo ahih manin ah Jesu na up teh a gamta zo lote a gamta zo a hong kisang ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Hih ci gen leng sangkah lopi a lai ong nai ve. Sangkah lopi a lai ong. Kei lang simmawh sam kei, tutin ka laitan hong gen leng, tan 5 kum 5 ka sim leh gong thu a kia kai ve. Ka mel a hoih hang a lai pil lo ve. Tan 5 kum 5 taktak zuzen bel ka siapa sang gol zaw kai ve. An langte a min zong lot ngah lai in Tuan Khan Hang a cih khat hi. Amah laipil in galkap va tum in bu ngai ciang a tua va si ci ciat hi na. Amah kei sang kha 3 bek uh zaw. Kei tan 5 na tu aman siang sem suk ta. Amah zong sia in a giak lo, kei kiang ang lum hi thia. Ko ni tak a zaw lel zia. Lai peuhmah sim lo. Ka tun uh ciang a kei lupna kilenna pah. Aman ken ka sia hi lam mangngilh mawk kai ve. Lawm, na ingsa bawl ve, ingsa bawl ve hong ci. Ai mah ve mate. Sabuai tungah ka thungih pom inteh, ka ihmut suak lua, na bawlsa pak uh, na bawlsa. A kheltat hi lo ve. Aman hong ngah nai cia bawl ngeingai kei ai ve. A zingte aman man hong pi ai ve. Hei! Hei! Lawmte bel nak dah, kei bel a ong sa kah. A ong dinga hong kibawl hi ven. Lai ong dinga hong tan i Topa Jesu hi. Khut beng ong ziahziah vo. Halleluiah. Hei! Hei! Nang phi tang ding teng Jesu in Pa kiangah phi khin ahih manin ah, nang hong en a hong kisang hi loin Jesu en a nang hong kisang ahih manin ah, Jesu hoih. Jesu hoihna zahzah pen nang hoihna hong kisang ahi hi. Halleluiah. Ka siapa in lai hong phisak in amah mah in man hong pia. Gupna na ngah dan tua dan ahi. Ka va gikmat kong gen dia. Vial ah. Thau lawn ngam loin va gik man hi vial ah. Gen leng tha ngah lo ni teh. Kunti puak lai hi na. Hua Tuidil phei, Zimpi kim lam teng pen nitak lamah va gik khong va lah khong tam lua. Lawmten Saili puai cianga tai khat ta, sakolte mai-ah mai pai dingin ko sakol zui ka ciang ua. Va gik khong a mante Zimpi ah zui nek takteh maisak ding, a sa man peuhpeuh tua lo teng kidong ding hi dia. Ka lawmte pai kuan man man lo. Kei leng tung ta, kiang Saili la. Lawmten ong um lo lua. Nang na mat leh a mul tawh ne ding ci kei. Ung simmawh vialvial ciat. Kei pai pan nge lau. Sailungtang zong tam kul e, tang nih. Tang nih. Nih hi pah ding. Tang nih te nih. A tua leh ka pai phei lian leh a khang a pam ka tun phei lian a va gik mak meisau zezak dok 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 ci hong leng in phung dang a bok khe kha hi. Kei zong pheksa ka kap leh na khak loh lua kisa hi lam kha in a kok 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 ci leng to ahi ve. Kei zong delh to te a phung a delh to in ka dak leh sawlbawk nuai khat a bok khe kha leuleu. Pheksa ka kap leh kha lo in kisat valval. Kei zong pai in ka et leh thang na phu khan a khe a na awk ahi ve. Kei zong nui papa kei va thu hoih ta gen teh. Kei zong tua a Saili tawh man lo kei a lu them khat sik keh sim. Man kei a man lo. Ong kin o, a mul tawh ne nu ngei. Ka lah le nuam kei. A lu na kha vial vele. A lu ka ngim. Thang i mat pen kei mat ong suang mawk ahi. Jesu zawhna zahzah nang zawhna ahi ve. Hei! Hei! Tua hi manin hih in ka it ka tapa hi, ama thu thu ngai ta un. Jesu thu ngai ding mah hi a, amah um a san ding ahi hi. Tua hi manin na upna pen gamtatna pha hong kisang hi cih tuzan a na up ngiat ding thupi hi. Ka upna bang hang gamtatna pha hong sang cih na hi ta. Nang gamtatna pha pen belpuan sia bang ai cia, belpuan sia a bang lo Jesu gamtatna pha pen nang gamtatna dinga Pa in hong sansak ahi ve. Khut beng hi, Topa pahtawi ziazia sung le guai. Halleluiah. Tua pen Johan a lian 6:28 ah na kidong pah uh hi ve. Tua leh amah Topa Jesu in, he, ka Pa deih bang na gamtat kei uh leh, ka Pa deih bang na gamtat kei uh leh ci den kei ahi ve. A tua ci den keite pen samsan cingseng khawng, zu ne naina khawng, a ap kai kei khawng, a gilo khawngte hi le bel a gamtat uh a hoih ding a deih ahi ve maw, ci thei ahi ve. Kal khat a nih vei na tang. 11 a man a khia. Lawmte tuibuk zatep khai ni cih thadah an nangawn a tangte ahih cianga a gamtat uh a na hoih lote kianga ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh a va cih takte heh ta. Hih zah a val bang ci gamtat nawn ding. Lungno miksi kauphe kithat lo an kitang kei nak lo ding hi kei leh. Koi pa, na Pa lungkim nadingin koi ci gamtat ding ka hiam ci-in Jesu a dong uh hi, a ci ve 28na. A neu 29na Topa Jesu in, Pasian in a sawlpa thu um leu cin Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Pasian sawlpa kua? Jesu. Kei hong um leu cin ka Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin Hebru 11 a neu 6 ah upna bek tawh Pa lungdam hi ci. Tuna nang pen Pa lungdamna pen tua na tut phiuphiau sa. Aw, aw, amen. Aw hi maw. Aw, na cih ciau na up pen Pa lungdam. Tua Pa lungdamna pen gospel. Gospel ci sung le Pasian lungdamna. Halleluiah. Tua na upna tawh Pa lungdam hi zen ai le, tua pen i hamphatna hi mawk ai ve. Lungdamna thu i cih pen ei lungdamna hi lo hi ve, Pasian lungdamna hi ve. Khut beng in Topa pahtawi ziazia ni. Hei! Hei! Tun upna a gen khat om ai ve. Mate lian 7:13 ah kongkawcik bek tawn un. Kongkawcik na tot uh leh vangam pai ding, ahi hang a lampi haksa. Kongtan zau na pai uh leh hell tung ding, a lampi baih. Hong ci lian ahih cianga kongkawcik a lampi haksa ci lian ahih cianga hong kihilh cianna na mau zong na telkhol lo ahih cianga kongkawcik cih takteh migi ding, lungduai ding, thuman ding, nak lo ding. Gamtat hoih ding. Vangam pai ding. Kongtan zau pen mi khawng tawh kitong gawp ding, zu khawng sa khawng hei ci gawp ding. Hell cia a kihilh hi ve. A nia hi lo. Hih lai-ah Khrih a tetta tapidaw nuntakna thu Jesu in gen lo. Kongkawcik vangam aite a kongkua. Johan lian 10 a neu 9. Jesu in keimah in tukhumna kong ka hi hi. A kongkua guai? Jesu. Halleluiah. Hih lai-ah a kongkawcik kua ta guai? Jesu. A kong neu ci maw, gol ci? Neu. Bang ta? Upna bek ta. Halleluiah. Kipilsakna, kihoihsakna, kidiksakna, kisianthosaknate ta lo. Kei bangmah hi kei ngei Pa aw. Nangmah beek sek Pa, kei tung man bang hi ngei. Ka hoihna khempeuh zong na mai bel puan siat tawh kibang lel ei. Kei ginna ka Topa aw, ka hoihnate bangmah hi kei. Pa aw, upna tawh pai ing na cih takte tanau dang nei lo na hih ciangah kongkawcik ah lutin gupna ngah vingveng na hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Ayang tua a kongkawcik sungah upna a ta, dena i gen, Efesa lian 2 a neu 8, hehpihna, upna, hehpihna kongkawcik ah na lut khit takteh a kong sung lut ta na hi ve. Gupna ngah nu hi ta, gupna ngah pa hi ta i ve. Amen. Ayang leitungah om lai, Malaysia om lai i cianga bang kisam? Dena hi lai-a James lian 2:17. Gamtatna pha in a zuih loh upna pen a si hi a cite, singlamteh tungah Jesu na upna si a cihna hi lo. Na upna nuntakpih in. Na upna na nuntakpih kei leh tua na ut banga hoih na sak banga na gamtat loh pen hoih na sak a si ahi hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Efesa tawh kongkawcik ah upna na lut khit takteh kong sungah James a lian 2:17, gamtatna tawh a tonkhawm upna tawh a nungta dingin Topa'n thupha pia ta hen. Ayang a lauhuai mahmah khatah James a lian 2:17 le Efesa a lian 2 a neu 8 tuai khawma na lut leh teh lopa zusa awk bang ni. Hih meite pen a mawk tan hi lo. A pu le amah. Mei nangawn a nu a pa om ai ve, mihing bek hi lo. Hei hai giu. Hih mei pen a pu le amah a kigawm ciangah a tang hin gawm khial leng sawt ai ve. Kapsat lian. Gawm thei leng tang. Efesa lian 2 a neu 8 le 9 le James a lian 2:17 pen na gawm theih le tangin gupna ngah. Na gawm theih kei le sawtin gupna aktui ne diang chengcheng sui kha lo ka cih dan a. Bawh a hong sui ding kideuh. Akte kifit ce pong sim ce ta ce. He khangkhang ke. Sui dingte mah kideih kikeu lo. Tua thu khatvei gawnga ka gen leh a sumkem pau mi nuih khitte amah nai lang nui lai mawk lai puai a. Kikhop tuate ka dol leh lawmten Tungzang a bawhlung sui ding zawn vial kiang aktui ne ka diang thangthang leng deih lo mawk. Amah kian. Tua hi cianga kongkawcik sungah a ta bang ai ta upna. Kong sungah bang tawh nungta ding? James a lian 2:17 upna nuntakpih ding. Amen. Singlamteh tungah Jesu upna si a cihna ahi lohna bangin hong lak ai ta. Tua 17 a nuai teng sim lecin, 15, 16, 14, 15, 16 a nuai teng sim lecin bang ci ai ta? Mi khat a khualum hen ci napi in puan na piak kei leh, ken no teng na puan hong pia leng na khua lum ding hi cih upna nei kai ve. Ka upna tawh lum lo. A hiang ka upna pen man. A man hang upna tawh lum lo. Bang kisam? Gamtatna kisam. Blanket khat tawh na khua lum hen aw cia gamtatna tawh a tonteh khua lum ding, khua lum hen cih upna hing. Jesu min tawh na khua lum ta hen. Halleluiah. Tua pen puan pia lo ahih cianga gamtatna pha om lo upna si. Amen. Piak ding, piak lo ding, ho tuat, hoih tak tuat ding, hei hai keu. Hei! Mi khat ci uh a gilva hen ci napi in an na piak kei leh, tun no teng ken Jesu min tawh na gilva ta hen. Va lo. Bang kisam? Action, gamtatna. Buhsih lutang cia thum khawng khuk ding. A tam zong kul lo. Lawilu cia nih khawng. Gamtatna tawh ton ahih ciangah a gilvah. Hih ci gen ni e. Zingsang nai 5 thunget hoihsa maw, hoihsa lo? Hoihsa. tho a na nget pah leh hoih na sak hing. Zingsang nai 5 thunget hoih sa kei a, nget kei loh pen hoih i sak si. Nai 10 a zong tho lo. Nungakte bang lupsia lua cia a nik a ngawng a kivial lai. A nik bawkin a kam hu. Nak zo lo cia tuzan sikha in hong meng ho ci la. Sikha hi lo, hoih tak lum khinkhian. Numei lupsia bang lak zong a taw khawng i kam gei khawng koih to mawk uh ai ve. Kam tuam pau bang pau lai le baih lo ai ve. Tua bel gupna thu hi kei, na cim khak uh le cihna hi. Hei! Hei! Kei a pen ciamnuih tam lua hong kicihna, lungdamna thu a gente lungdamna tawh gen ding. Hehsan gen ding bang cih maw ding? Jesu nong it ahi maw? Nang nong it ahi? Ha? Ta kua piangthak mawk ding? Ui in saguh a duh mahmah hang den na leng tai hi ve. Naupang no khat ciangah aktui na duh hia? Mohi sia hong na duh hia? A duh ta zong tai dih ve. Tua na nuih sungin a na sungah Kha Siangtho in na tampi tak hong lutsak dih hi tai ve. Hei! Hei! Nui cih khawng zi a kizuak ngiat lo. Sengam a nuih na sai om ci ai ve. Sia Kam Hau gen a ka zak hi. Nuih na sai. I maban pan kik ni leh. Halleluiah. Tua ahih manin ah gamtatna pha om lo upna na si cihte singlamteh tungah upna si a cihna hi lo a, i upna ci so le nuntakpih ding, i upna lakkhia ding, hoih i sakte hoih a sa ni tum lo ding, gamta pahpah ding. Tua pen Khristian nun ahih manin ah James tawh a nungta ding na hi hi. Ahi hang na gupna ngah nading pen ephet hehpihna, upna hanga hehpihna tawh kongkocik ah a lut na hi lam tuzanin a tel in Topan thupha ta hen. Halleluiah. Kongkocik sangah neu zaw khat om. Peter zu le Topa Jesu. Mihau khat a cih takteh amau maitanga kihawi cianga mihau khempeuh a gen hi kei in ah, thukham suang, gamtat pha suangte a gen ahi ve. Direct a gen lo, indirect a gen ahi ve. Bawlung suiten thei ding ve. Thek, thek, thek. Ciana. Hih ci gen le direct lua cianga mihau khat a cih takteh gamtat pha suangte vantung gam a tun loh ding dan pen Topa Jesu in eng taka gen ahi ve. Bang ci gen, phimbil vang sungah saipi khat ci mawk, a no ci le zong tatuan lo. A kiat kikte kala o ci, tatuan kei, zawngeu zong ta kei. Cikpi zong ta lo. Topa Jesu thu a gente uat gen lua sa kai ve, khatvei kimu nuam kai ve. Ka takpi e. Thu na gente bang phimbil vang kha kel khawng ci ding na mang sai ci. Jesu a cian pe nuam e. Halleluiah. Phimbil vang sungah sai a cih takteh Peter cu no ei khuak cia silong no hi cia lenglang khan na nei cih cia dei cia phimbil vang sungah sai ka lei. Phimbil vang sung ci. Khuak tawh tuate ta lo ahih cianga a heh suak in, tua le Topa, zi le ta, inn le lo nusia nang hong kizui, ko bang ngah ding? Peter zu zong leh pian hiam, zi na nei man ahi ve. Peter zu sungnu kidamsak ci ven. Tua cianga ka zi nusia, inn le lo nusia, ko bang ngah ding ci, a ngah ding dawp pah vive tai. Kuan hotkhiatna ngah zo ding, inn le lo nusia nang hong zui, koten zong hotkhiatna ngah zo kei nung a cih leh Topa Jesu in man ci ei ci pah. Mihingte hih zawh loh ci uh le. Nakpipi in, mihingte hih zawh loh Pasian in hih thei hi. Halleluiah. Mihingte hih zawh loh a khiatna bang hi ta, gamtatna tawh vantung gam tung lo ding pen phimbil vang sungah sai tawh gen a, ahi hang Pasian in hih thei hi a khiatna bang hi ta, phimbil vang a neu hang kei nong up leh upna ta hi ci a. Kei bangmah hi kei ngei Topa aw, ka hoihna khempeuh zong belpuan sia bang le ci a, hih khawngah a tak keuhkeuhte lut ziau hi ci a. Amen. Halleluiah. Tua hanga Topa Jesu thugente pen haksa lua hi ve. Upna lam pen a neu lam, gamtatna lam pen a gol lam, sai kongtan zau. Hih naupang no khat a puksak mi in a ngawngah an kawina suang tumpi ok dingin tui sungah tuak ding ci ve. Suang tumpi ok lohsa zong lam lo di veng tuang. Tui na ke ngei uh hia? Tui thawl puak kul lo. Duh zahzah tan. Naupang no khat a puksak mi in a ngawngah an kawina suang tumpi ok dingin tui sungah tuak ding, lam kilkel nawn lo ding, hell tung ding a cihna a. Bangci khiat i ta? Hih lai-ah numei naupangte pen khaini khawng, tuibuk khawng, za khawng khialsak kha lo ding, puksak kha lo ding. Cia kihilh hi ve. Puksak loh ding hi mah, zong hihsak ding hi kei, hoih mah. Ai a Lai Siangtho theology gen nopna tua hi lo. Nang naupangte gen hi lo. Hih naupang no khat tui vot hai khat a suahte kei hong suah. Naupang no khat a puksak mi na cih takteh, kei upna hong suang lote, hehpihna sungah lut lote, suang tumpi okpa tawh kibang hi. Ei suang tumpi okte ut lo i cianga. Tua hanga gamtatna pen suang tumpi a gen, kongtan zau a gen, sai a gen in, upna pen naupang phimbilvang kongkawcik. Halleluiah. Halleluiah. Tua hanga Topa Jesu na gamtat phasuangte pen gim so lo cia, van gik pua gim mi khempeuh tawh ka kiangah hong pai ta uh le ciakte, nang van puak petpat gen hi lo inah. Gamtatna pha tawh vantung gam tun sawm, lungno miksi kal phe tang, that lo, kal khatah nih vei an tang. Tua teng la hi zo lo. Topa Jesu khangsak zo lai. Bangci khangsak ai ta? Mi that kente khangsak to lai. Nang pang la khat hong kibet le bangci ding? Suang tawm dingin deng ding ci lo. A langkhat dawh ding. I galte a ding bangci ding? Thu. I ngehsakna. Sawt dam sa bilbel mai nge. Covid sung ka lamet pian nge ni ve. I galte a gilkial le bangci ding? I pena. Ne mengmeng aw, na ning hoih in ci. I galte gen lo, i ta sanggamte zong i piak nop lohpi. Topa Jesu tuate khangsak in kuaman zui zo nawn lo. Aina, tua hi cianga kongkawcik sungah lut un. Phimbilvang sungah a ta upna sungah lut un. Note van puak pen ken singlamteh tungah hong puaksak khin ta ing. Kei hakkol kisuan un, kei a zang hi. Tua kong gen pen Jesu hakkol a zang, a zang tua upna, hehpihna a zang hong bulh kai ve. Halleluiah. Hei! Hei! Topan a telsak nuamte minute 1 second 1 zong a telsak thei ahi hi. Na up le tuzan gupna a ngah na hi hi. Hei! Hei! Tua tiai cuai ding hi khol lo hi gupna thu khong pen. Nih le nih gawm sagih laka nga dawk cih dan khong hi khol lo hi. Tuate um ding, pilte ta zong ko lo, hai pianpian ding um ding, kingah zo lai. Na tuate ta le ngah khol lo. Tua cih cianga gali ka he bia khong na cihcih le hai suak ding. Keu giu geu ding. Zong hia gali zong om khang, mang zong om khang. Tua cianga. Halleluiah. Kongkawcik sungah a ta, phimbilvang sungah a ta upna. Tuate hih kongkawcik vai pen hong lungman huai khat om mah hi ve. A kongkawcik a lampi haksa cici ciat mah i cianga gamtatna pha mah lah a haksa ding ciata tuat kha i ve. Tua to gamtatna pha a cih pen a baih tata teng ahi. Mi that ken le thatin koi zui hamtang dingin koi ngap zaw. Ni khatin mi khat na thatin cileh that ken koi zui nuam zaw ding. Mi na ngawng dawh dihdih lo di ve. Zu zong a ne ten a ne kha hangin ah, ni khatin ah galan khat gai hamtang in cih thukham om le baih dei a, hihte khawng na lu na tawh kiphen kei di ve ci. Ci kei di ve. Hi mah lo maw? Vakvak kawh cih khawng pen en thukham a zui hak ding sa. Vakvak kawh pen vakvak in sang zuih nop zaw. Ci lo maw sianu? Ni khatin inn 20 zo in hong kici le bang ni. A Grab car la sam zo den lo ding hangah. Ka khe kham lo ta Topa tuni inn nih tong mai. Vakvak ken cih khawng a zui hak hi lo. Vak lo ding mah zuih nop zaw veve ai ve. Kitawng ken cih khawng pen en a zui hak ding sa khai ve. Khai guai, ni khatin thum vei kitawng hamtang un cih thukham om le. Pai, zingsang nai 6 sate kipan ngei den ciah neng na tawh. Belbal, belbal, phelphal. Ha! Khol ne, khol ne, khol ne. An ne. 20 sa tang pei ua kipan kin. Gial gual ha. I kitot khak zel sam hang kitawng hamtang ding cih law om leh baih lo ding hi. Gamtat pha pen a nop tahtah teng hi. Hei! Hi mah lo, Sia Johnny Khoppi, tua mai delegate na kum, na pawlpi delegate takteh nang dingto ding. Tukum delegate mattan hong sim ning. Pawlpi sungah papi guk, tukum sung 2023 zu ne dingin guk kiciamteh hi. Pa Pau, Pa Thang, Cing Deih Pau, Cing Ciau Lian. Guai, i nek khak sam hang delegate mattan hong kiseh leh heh ngel ding hi. Nong simmawhna uh hi ci bang. Kikhawm lo zel thei veng maw? Kikhop khawng haksa khat sa leh. Ai hang, delegate mattan takteh tukum kikhawm lo ngiat dingah a kiseh nupi sagih om a. Gamtatna pha khawng a haksa dingin i kihanthot pen ko hong gente a khial hi uh. A nop tahtah teng hi. Kiguanhak taktak pen bang ai ta, upna guanhak zaw hi ve. Tuma kum 2000 lai-ah a si Jesu i mit tawh i muh mahmah lo khat kei a ding hi ci-a um a san ngam ekna pen vangliatna hi. Hei! Tua hangah Topa Jesu kiangah Judah mi, mite hong pai. Nang kong up theih nading na lamdang khat pia dih o. Hi dih o lawm. Kong up nading na lamdang khat vik dih o. Ci uai. Kei hi leng pia pah ding kai ve. En aw hih. Sakol khat hong suak dih hi. Tun cikpi khat hong suak dih hi. Pia pah litlit ding hi. Topa Jesu in pia lo. Bang ci? Jonah lim sim loh lim dang hong kilak lo ding hi. Jonah sun thum le zan thum sung tui sung om hi. Ngapigil sung om hi. Tui sung le ngapigil sung pan a paikhia toh bang hi. Mihing tapa hankhuk sungah sun thum le zan thum om ding hi. Jonah lim sim loh hong kilak lo, lim dang om nawn lo ding. A khiatna bang hia, na lamdang kei ka hi hi a ci ahi ve. Halleluiah. Ei na lamdang cih le Pasian na lamdang cih kibang lo. Tun, pai to pak sin lo, nang thumang teh. Na khuk din o. I lawmpa nak cinat lo mahmah ding, kisan kei ding, gentehna. Ken thu ngetsak lian leng, hong dam lian ding, na mit tang ua muang dam ding. Bangci tektek ding na hi ta vua, lamdang tak e, ci ding na hi vua. Lamdang lo. Note vak kawikawi lungdamna thu hi lo. Cinate tung khut ngam dam ding hi. Aite lamdang lo. A tangtung ahi ding mah. Hong sih leh a lamdang ai. Sin ci lo ka hi. Hong dam leh ahi ding mah. Hong dam kei leh a lamdang hi zaw ai. Hi mah lo maw? Lungdam en to boih. Halleluiah. Tua hanga mit tawh i muh mahmah lo tang kum 2000 lai-ah a si Jesu nang a dinga na san ngam ekna pen na khuak na sak leh kha hi aw. Na sungah kha in hong umsak ahi hi. Hei! Tua hanga Thomas in muhna tum se ahi ve. Thomas, na vak kal a i Topa hong kilang hi ve. Ai, kong kikhakpi a koi a huih laka koi kilut thei kente. Hong kilang i cihte kilang hi ve aw. Ka mit tawh ka mu a, a pangpi khong ka lawn tektek ke, ka muh tektek ke, um kei ning ci se. Topa Jesu dai le ka a gei a ding pa. Ka khut lawng aw, ka pangpi lawng aw. Nong mu hia, hong mu mah, nong umna, hong um mah ing. Khan, picing ngel ciai ci nawn lo. Nang nong muh ciangin nong um hi. Hong mu lo a hong umten thupha ngah zaw ding hi. Mu lo a umte a cihte hi teng ahi ve. Mu lo a a umte hi teng ahi ve. Halleluiah. Khut beng ong ziazia ni guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I Topan minthanna tang ta hen. Tua pen ute naute ottak mahmah hi. Hei! I Topan minthanna tang ta hen. Tua hi cianga i nuntakna sungah tua um i cih pen a thu naupang hi lo hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tua hi maninah tua upna hanga hehpihna sungah lutna i cih pen tua ahi hi. Gamtatna James a cih pen upna sungah gupna i ngah khit takteh James tawh na nuntak ding a thupi ahi hi. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua pen Sawltak Paul in Galatite kiang thukham a suang lua, Galatite kiang na gen ahi ve. Galati a lian 4 a neu 30 pan simsuk leng, sila nu tapa le sila ahi lo nu i tapa in gam luah khawm thei lo ding hi ci. Sila nu tapa le sila, Abraham in a zipi Sarah ta nei pak lo, Hagar tawh tang nei Ishmael, tuate Sarah tawh tang nei veve Isaac. Hihte gel Abraham ta tuak hi. Ahi hang gam luah khawm lo ding ci. A khiatna bang ciam cih leh, hih lai-a nupi nihte pen gentehna lim ahi hi ci. Sila nupi pen Sinai mual etsakna hi. Sarah pen Calvary etsakna hi. Hagar i ta pen Ishmael ahih mah bangin thukham Sinai mual i ta pen Ten Command thukham 10 ahi hi. Calvary mual i ta pen, Sarah i ta pen Isaac ahih mah bangin Calvary mual i ta pen upna hi. Amen. Sila nu tapa le sila ahi lo nu tapa in gam luah khawm thei lo hi a cih takte, Calvary mual tunga upna le Sinai mual tunga zuihna in gam luah khawm thei lo hi. Kitel luai lo maw? Amen. Bang tawh gam kiluah i ta? Upna tawh gam kiluah. Tua upna tawh gam a luahte a gamtatna tawh a tonto nuntakna hi, hong ci ahi ve. Khut beng i Topa pahtawi Jesu ngan. Halleluiah. A taktak Jacob i cih pen zuauphuakpa hi. Ciampel a ke zuauphuak mutpu cih pak ahi ve. Ahi hangah hih tangthu ka simte a tungteng kei zong ka heh suak kei ahi ve. A thumang mahmah a upa a ken a mual a va pai, gamvak kei, a mual a gom a pai kei, gam va vak. A pa cih bang thumang, gamta, zui. A pa thupha ngah lo. A naupa Jacob in a tutu kei, online tutu hamham, tangsia salsal, am duaiduai. A nu cianmang in a omsa tuuno va zangin, tuuno vunin silhin va pai. A pan, na aw in Jacob aw hi, ci dia. Thupha pia. A inn ah a pa thu a mang khol lo a, a nu kiangah a cingkam kei a om Jacob kei pen tuu vunin tuam ahih ciang a pa thupha ngah ahi ve. A upa pen gamta kei in kalsuan kei in a pa maipha ngah lo ahi ve. A khiatna bang, a uzaw pen Sinai mual, gamtatna tawh kuaman pa maipha mu lo ding. A naupa pen Jacob hi in a upna hi a, gamtatna sang upna nauzaw ahih manin a, upna tawh diktatna a ngah dingte hi. Halleluiah. Tua hanga Lai Siangtho in hong zui sese vua le guai. A uzaw in a nauzaw na sem ding hi. Jacob ka it a, Esau ka mudah hi. Kitel mahmah ve tua cihna. A uzaw in a nauzaw na sem ding a cih takte, leitung vai dan a, a naupan a u ciang tawh hawl kei ding cihna hi lo in a, upna i nuai-ah, upna nauzaw i ciang maw, upna i nuai-ah thukham uzaw i cianga gamtatna control ding, gamtatna in upna control ngei lo ding. Tua hanga Sinai mual tungah buk thum kilam sawm. Peter zu in, Topa, nang a ding buk khat, Elijah a ding buk khat, Mosi a ding buk khat, buk thum kilam sawm. Vantung pan amen kipia lo. Hih in ka it ka tapa hi, ama thu thu ngai ta un. Mosi buk bang hia, thukham. Elijah buk bang hia, prophet, vangliatna. Topa buk bang hia, hehpihna. Hehpihna tawh, vangliatna tawh, thukham tawh a kikim ding vantung pan amen kipia lo. Hehpihna lian pen ding hi. Hei! Hei! Tua hanga Jacob ka it a, Esau ka mudah hi a cih takte, amau unau ei leitung tate dana a uzaw mudah in a nauzaw it pian cih a gen hi lo. A uzaw a cih pen Sinai mual thukham a gen den ahi ve. A nauzaw a cih pen Jacob a cih pen upna Calvary mual a gen ahi ve. Tun tua na tut hithiat sa um na cih ziau pen neu ngaihsut kha ken. Pasian lungdamna hi hi. Khut beng hi, Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Tua leh dena ka sim hong gen ningin, tua khit takte ka thugen hong zo ningin ah, Roma lian 10 a neu 9, i lungsim tawh i upna hangin gupna kingah leh, Mate 24 a neu 13 ah, a thuak zoten hotkhiatna ngah hi. Hotkhiatna ngah tuaktuak in, khat pen upna tawh hi in, khat pen thuakna tawh hotkhiatna. Topan tua tuni-in ah hong hilh cian ding a hong sawl ahi ve. Amen. Amen. Tu laitak pen bang hun kici hiam cih leh hehpihna hun, ahih kei leh Kha Siangtho hun kici. Sanggam aw, gupna na ngah na hiam? Na piangthak na hiam? Jesu Honpa le Topa na sang hiam? Ci-a tu laitak pen hehpihna hun kici ei. Hehpihna hun khit, hehpihna hun laitak ma Thessalonika masa a lian 4:13 pan 18 ah bang ci? Topa Jesu hong kum teh meitung ciang hong kum ding. Tun rapture gen ding tak ahi ve. Jesu hong kum ciang koi ciang kum ding ta guai? Vanleng kuan hong tuak lo ding, meitung ciang. Halleluiah. Kuate la ding? Mi khempeuh la lo ding, piangthakte la ding. Halleluiah. Tua pawlte la ding cih khawng ei ABC te hi lo, a piangthakte la ding. Tua ciangah tua a piangthak i cih kuate hiam cih leh a kingkawng ding, a hangpak ding ci lo. Tua Jesu upna hangah hehpihna tawh gupna kingah amen na cih ziauhte la ding ahi ve. Na gengen hangin a Sia Thawn tua bel gamtatna mah tawm i gamtat kei leh a cite pen kila lo ding. Aw, kei hoihna hang hi kei, lungdam mah si ngei, amen a ci ziaute kila ding. Kila dingin mitphialkal sungin thang den ta hen ci a ve. Hei, i mitphiat kikal sungah Korin masa lian 15, 51, 52 mate. Mitphiat kikal hong en ve vua. Hei, sungah a hing laite phek kha pumpi suak ding. Saihlat zen ding. A piangthak lote phek kikhel lo ding. Ka tuk dan a saih lohna ci dan. Piangthak teng kila ding, hon khat om lai ding, amah khat om lo ahih ciangah, aina, khua ka lawmte khat piangthak la sa lo ka hih ciangah, lawm, rapture laktohte na pa dia ka cih leh, aman hong dawng taktak bilbel lai ve, hong lungkham kei, thei khang, a kilom lak le pa ning, khat khat ang ten le ngap keng. Kilom lak miaimuai ding hi lo, piangthak teng kila ding ahih ciangah, hon khat om lai veve ding ahih ciangah, aina, tua Zomi khawmpi zong na bawl veve ding uh hi tua kai ve. Tuate Sia Sim Mang Ho chairman mah sem lai ding. Hei! Mai ngap pen dite cihna hi a khut pei kei sa. Nang zui, nang zui zaw ning ang ci ahi ve. Tua ahih ciangah hon khat na leng ding, a cian lai teng, a om lai teng, kuamah deih lo teng. Second hand a thak liklek teng. Second hand cin a thak liklek. Tua ciangah laktohna om ding pen kibuai ngel a um mah kai ve. Na ciuna. Hih lamate khat bang phone set. Bang ci, no, ko lamate mang kei ve, no lam bang ci a. A ci le. Hih lamate na dawng in a dang thei kha ngei, upa teng bel kim buang ung ei. Meeting pai thei le lin ci ei phamawh ki ei. Hon khat mang ding, hon khat pai ding. Tua laktohna a om teh, aina. Piangthak teng meitung a kikoih ding ahih cianga, tua pen hehpihna hun kici ahi ve. Tua lai-ah a pai kim ciat in Topa'n thupha ta hen. Na hin lai leh kikhel ding, na sih leh tua tho ding, gupna thu i gen tangtangna tua hang ahi ve. Mi khempeuh tho lo ding tua lai-ah, piangthakte bek tho ding. Amen. A hing laite tua kikhel dingin meitungah Jesu dawn ding. Tua hanga namgim tui thun khol un a cih pen nang dat si diesel te hi zenzen lai zang lo. Kha Siangtho a gen a. Tua gupkhiatna thu a thun khol ding Topa'n thupha ta hen. Halleluiah. Tua ahih ciangah tua laktoh a a pa lo teng pen bang ci ding? Lak phei. Sia Pum nangin a lengto lote phei len. Ken pawlkhat a phei lam um pian kai. Tua ahih ciangah a laktoh a pa lo teng pen lak phei hong hi dingin, tua lak phei a pen hehpihna hun bei ta ahih ciangah 666 hun hong hi ding. Mangmuhna 13, 15, 17, 18 dongah a suk ahi ve. Tua 666 pen anti Khazih kici in ah, aman milim lianpi khat hong bawl dingin, tua milim hu hong muam ding. Tua milim hu a muap leh hong pau ding ci mawk ahi ve. Tua milim a pau takteh mi khempeuh in milim pau mu ngei lo le cianga Pasian hi bia vo ci ding. Mi khempeuh in tua milim mai-ah kun pah ziau ding, a haksa ding mahmah om lo. Hih ci ziau ding. A hih ci kun ziau nak le a talai kei le a banah cheuhtung lung tawh kiciamteh pah ding. 666 tawh kiciamteh ding. Van lei thei, van zuak thei, utna peuh pai thei, bangbang kici lo ding. Ahi hang dawimangpa nambat tawh kiciamteh cianga sih khit takteh tawntung meilipi lo a dang om lo. Lai Siangtho ciaptehna nam thum om. Ka mite ka Sabbath tawh ka ciamteh hi ci. Ka mi a cih leh ei hi lo, ei Gentile-te, uite hong kici, Jesu hanga ta a suak bek hi ve. Israel lo khempeuh Gentile kici. Ka mite a cih takteh Israel mite Sabbath tawh kiciamteh. Piangthakte bang tawh kiciamteh, Efesa 1:13, Kha Siangtho tawh ciamteh. Dawimangpa mite bang tawh kiciamteh, 666-te, ciaptehna nam thum a telsiam ding Topa'n thupha pia hen. Tuni nang le keite Jesu Honpa le Topa hong sam inah Kha Siangtho ciaptehna a ngahna hi hi. Halleluiah. Tuate pen hehpihna hun a pai in, tua lote 666 om ahih cianga tun hong gen ding kai ve. Tua 666 galkapte hong pai ding. Hiah Jesu na sang na, ken ci ding. Aman sang ing hong ci ding. A ban Satan sak pah ding. Hih mi man a kun dia. Kun lo ve. Kun nuam lo om sam ci ve hun khat. Amau gamtatna a suang beka hehpihna huna leng lo hi bekin hih lai munah pen om veve mawk a ve Gentile a um. Tua cianga Jesu na umna um mah a khe Satan sak. Hih mi lian na kun dia, kun kei ning, a mit khelkhiatsak. Jesu a upna hanga a mit khelkhia, a ban Satan, a khe a Satan ngam, a tawpna takte a ngawng a tan ngamte tua si ahih cianga a thuak, a tawp dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. Dena ka sim tua hi ve. Halleluiah. Tuni ute naute hoihtak ngai in. Jesu upna hanga mit khelkhiatna, Mate 5:29 ah, na mit in hong khelhsak leh khelkhia in, na khut in hong khelhsak leh Satan in, na khe in hong khelhsak leh Satan in, khut kim khe kim mit kim in hell na pai sang, na khut na khe na mit pelem in van na pai nop hun uh hong tung ding hi a cih takteh, tu laitaka i khut khelhsial a Satan in khut nei kuamah om nawn lo ding. I khe khelhsial a Satan in khe nei kuamah om nawn lo ding. A khiatna baita tu laitak gen hi lo. Hehpihna hun a gupna na san kei leh hih 666 hun takteh gupna na ngah nadingin na mit na khelkhiat ngam kul, na khelkhiat kul dinga, gupna na ngah nadingin na khe Satan kul dinga, gupna na ngah nadingin na khe na ban na ngawng tan kul ding hi. Tua takin tu laitakin hehpihna hun a hong sang un. Gupna na ngah nadingun khut tan kul lo, ngawng tan kul lo, mit khelkhiat kul lo sa inah upna ha hehpihna tawh gupna kong piak hong sang un hong ci ahi hi. Halleluiah. Tu laitakin gupna i ngah nading i mit khelkhiat a kulna, i ban Satan kulna kul lo. Upna hanga hehpihna tawh hong kipiak lai-a, tua ciang hehpihna kong kihon lai-in nang zong lau ken delh inla, i late a mawk pai hi lo ahi ve. Halleluiah. Hih hun takteh a thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi. Tu laitaka baita a umte in hehpihna tawh gupna ngah hi. Kilamdang hi. Hehpihna sungah a lut ciat dingin Topa in thupha pia ta hen. Khut bengin Topa pahtawi awng ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Hei! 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 I hun sawt ta leh hing mahmah na hi mun a Kha Siangtho in lemsa mahmah, Kha Siangtho in na sem mahmah cih zaza in tel ing. I Topa in minthanna tang ta hen. Tangvalno pawlkhat in bel ka tentan piakna khamlam khawngah lungmang veve sam. Tua leh sia, hehpihna hunah rapture ka pai kei uh a, hih 666 hun teh ka khut ka khe uh Satan ngamin, ka mit khawng uh khelkhia ngamin ah thuak zo le ung, ka tan ngam le ung gupna ka ngah uh tam hong ci ci ciat uh ve. Ken bang ci, Lai Siangtho in a thuak zote in ngah ding hi ci teh ngah lo ding. Ngah lo dingin a hang mi teng khat bang ciang a tan ngam nih val om lo ding. Ei mi bang um kei zaw hi. Gina. Tan kei ni. Tu laitaka aw hehpihna tawh gupna kingah hi ci-a tut phiuphiau sa gupna sang nuam lote in hih lai-ah bangah a ban tan zeza lai zang ding. Khutcin tan khialh zong nai ve. Hong um keng. I lawmlamte pawl ho a dandan khat om zaw in um ing inah, i mi pawl tan lo lo ding. I veka Tai he that ding. Vantan ding pawl kilamen kei zaw hangin ah upna sungah tan lohsa hehpihna sungah a lut ziahziah dingin Topa'n thupha ta hen. Hei! Tua leh hih lak panin ah na lungsim uh khat hong om deuh ve. Tua leh Sia Thawn nang na tan ngam dia hong ci deh. Leh gel leh ding. Tan lai zang lo ve. Tan lohsa hong kipia hi lel hi ve. Amen. Mitkhelkhiat vantan lohsa upna hehpihna tawh kipia diang thengtheng sa lungdam taka san ding hi ve. Halleluiah. A yang khat om, khat om. Jesu nung i zuihna hangin, singlamteh puakna hangin thuakna a kisap leh, ente i taksa tawh bel thuak ngam kei ven in, Stephen te khawng Kha Siangtho in guan le lai cianga suangtum tawh kidek amah pongmoh dana tuat le lai. Lawmten suangtum tawh dek aman Jesu muin nui hiuhiau hi le lai. Thuak a kulna Jesu nungzuihna hangin thuak a kul le bel hiah i siate zong nang taksa in ngam kei ve. A hun tunte Kha Siangtho in hong guan le le uh hisak ngam lel ding ai ve. A yang gupna ngah nading bel tan kul zeza lo. Kul lo. Tun gentehna in i lawm biakna dangte khat ci ni in ah hong pai ding. Hih lai-ah khat hong pai ding Topa ci. Bethsaida buahlat cina a lup phengphang hang a vekin Jesu in ban dot kei, a dot pa lam hi. Gentehna in kei biakna dang khat ci pak nei, lawmte a lo lo dah ni in ah. Jesu sang ing na cih leh nang hong tan lian ding. Sang keng na cih leh hong tan lo ding. Aman Jesu um gige. Bang ci ding? Ka ngawng hong kitan ding, si ding hi mawk kaihte lau mahmah dei cianga. Aina! Um keng ci ziau dingin, a lungsim tawh um dingin, a kam pan um keng ci ding. Kitan lo, suakta, a pam pan gupna thu gen. Jesu letkhan lua. Hehpihna hunah lungtang tawh up kingah. A yang 666 hun takte lungsim tawh upna kingah lo. Na lungsim tawh na up pen na kam tawh pulak ding, na pulakte thuak ding, na thuakte ngah ding. Tu laitak bel ngawngtan tawh thalawh kul lo. Ngawngtanna tawh gupna thalawh kul lo. Bantanna tawh thalawh kul lo. Upna hanga hehpihna tawh hong pia hi. Halleluiah! Halleluiah! Tan ngam lo ve. Ko hia i sia Ngaih Lian, i sia Hang Ngaih Lian, ko a kithuah kai ve ua. Tuate Lamzanga Sia Thawn, keite koi cihte pawl hin. ACT Revival pai. Kei bang ka pianthak tung hi na. Tedim ah tentan hong kipia. Zuma ten. Kal khat. Jesu hanga sih ngamna, thuak ngamna. Hong gen kia tawpna tak ta, sih ngamna nangawn hong gen kia ta tha ngah luan maw. Sih nading pakhat om dih ven. Ngawngtanna khua ka ngawng aw. Phal lua e. Amah sih nading om nai lo sa mai cia maw. A tua le ni sagih cinte ko a revival teng kikaikhawm in nitak a CMBC biakinnpi ah khakhiatna bawl ding hi ta. E&M director pan ah E&M lan hiang hong len. Ko a ngawngtan ngam pawl. Ka uniform uh tawh ka pek uh tawh pai phei. Hong kiciamsak huai ve. A lan lenin mipi mai-ah ka si a ka hing zongin Jesu nung ka zui ding hi. Hi nge ve, a thu naupang hi lo. Tai lo ding. Zui ding. Tua kiciam ngeu. Tua teng ka vek uh a hi deuh le nopna khat nei nong ai ve. Hong kian ngeingai na. I si ngam ta kei zong. Ka mal uh cianga E&M lan a ki mipi laizang a pain ko a nungah revival ding paina mipi ding. Khazih galkapte in na galsim ding kuan uh. Caki saka pai la la no ya la la sia la. A si ngam teng. A zing cianga mi gukta gukta group hong kiphuaih. Numei thum pasal thum. Ko phuaih pawl in Muizawl ah, Laitui ah, Ciau ah, Heilei phei, Gungal phei ngah kha. Kei bel a speaker nuam mah hi thapai ve ning in ah. Tu Muizawl ah thu gen, awngsak ziahziah. Nang nom lo sih nang om peuhmah lo. Laitui ah pai phei, awng ziahziah, nui nuam ta buang uh in ah, nang nop lua. Ngawngtan nang om lo. A zingte, a zingte Ciau pai ding ah ka ve uh a pai phei lenle. Ka form uh tawh pai phei luanluan. Laitui pana Zo ciang, Mithila Hotel zong kicin. Tua lai-ah CNA ten Haimual ka mawtaw 10 khong na hal, mawtaw 10 khong kuang, thau khong pak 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 cin ging kei. Paden pauh khong mi khong leng khei zangzang kei. Kei a nunung hi veng, ka lawmte a mittui hong tol hong bem kei. Ta, ta, ta. Kei zong kheltat. Sia, na khol dih ve vua. Bang. Khatvei ni a i lan lete. Ka sia ka hing zongin ci dan. Kul kei, tuate tua mi. Ta, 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 ta. Ka zuau hin, kei zong lau kai ciah, kei hong tan ken ka lawmte mah khel. Numei thum ka ken uh hi ven, ko ka pasal teng ka vek ua ka numei teng uh nusia. Laitui ko na tung masa dente khedap khau tat tawh. A khepi liam tawh a pek vui kitat tawh hong kap ung tu. Pasal thum tawh kithuang taisan nom. Ka lawmte gel bel kisuangin dawng ngam lo, ken dawng ngam. Bang lau hi bang bang zen kua kisih pi. Si ngam zenzen lai dang. Tua pen ka tuat, tuate tua thau ging pen ko hong kikap hi lo. A gal, ka gal zak uh hi lai ve. Ko hong kikap hi bel mah lo. Guai a ging ka zak dang lo a tai hi zen ve. Tuate a ngawng tan lau lau lo dia hi ve. Na nui hang nang zong tan in um ve mah khol. Guyawk in nak se dap dap a si dan. Tua hi ciangah a taktak teh hih lai munah kuamah si ngam khol lo ding. Tua sanginah upna hangah hehpihna tawh tunin a lut ciat dingin a Topan thupha ta hen. Hei! Hei! Halleluiah! Tua ahih maninah hih hehpihna sungah tunin lutkim ciat thei dinginah a tom thei pena kong gen hinah. Online paninah comment-te zong a i om leh zong, aw, tentan hi lo a, mite itna le deihsakna tawh lamdawt a a gen hi pak ei cih nong sansiam ding uh zong, online panate zong ngai, hong thum nuam ing ei. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua ahih maninah James a lian 2:17 le Efesa a lian 2 a neu 8 kua pen lunghimawhna om nawn lo hi. Tuate gel tonkhawm a gupna na ngah sawm le bel hanciamna suak a, Efesa a lian 2 a neu 8, ei hoihna hang hi lo hi, Pasian hehpihna hang hi, i hoihna hang hi le mite kisial ding hi ci thong ahih maninah, Topa aw, kei bangmah hi keng ei ci-in kongkaw cikah phimbil bangah upna tawh bangmah hi keng ei ci-in i lut ding a, kong sungah gupna ngah kuang sung tengah huang sungah i lut hi takteh gamtatna pha om lo upna na si hi. I upna nuntakpih a a kalsuan dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tua leh Titu a lian 2 tawh hong khum ning. Ka tawp nading a thumna ah. Lawmten ka tawp nading a 15na ah cih dan. Titu a lian 2:12 ah Pasian deihna bangin ci uh le, i gamtat theih nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. Tua ahih manin gamtat hoih gamtat pha pen a hanciam hi lo zaw in a lawpte i hi hi. Halleluiah. Tua ciangah siang gen leng hanciamna tawh na gualzawh leh tua pen thukham hi in sika nai. Tua pen Pasian in deih lo. Hehpihna nuai-a zawhna pen Topan deih ahi ve. Halleluiah. Nang tawh, nang tawh, nang tawh, hua Lai Siangtho lemlem tawh. No teng ling pai pak su le. Gol teng tan zen uh cinah. Pai dih uh. Dinmun nam ling gen ding ei, leng phei mei, leng phei mei. No teng. Hih teng pen leitunga tep le muam nek le dawn ahi zongin ah a vek siksek uh a ahi ci phot ni ei. Tepna muamna nekna dawnna cihte telkhin ta lel hang. Tua leh hih teng a vek un ah tun hong siangtho ta ei. Tep nawn lo, dawn nawn lo, muam nawn lo, a vek un siangtho ta. Hoihtak na ngaihsak vo. Siangtho sisia ta uh. Tua leh a siangtho dan uh koi dana hong gualzo uh hiam cih tuni-in ah hong gen nuam ing ei. Halleluiah. Hih i lawmpa pen galkap lui khat hi-in ah. Nidang bang galkap lui kici lo-in paltan ci lai ve. Galkap lui hi-in amah sikan nang nei luai cianga galkap lui sikan nei vanglak zong baih lo ai ve. Zingsang hong tuntung bang zingsang nai 5 tho letlatin a butbulin ding lelan milim bang kei ai ve. Aman zate, zate zute khaini cihte pen kua Kha Siangthote a phawk kha hi lo. Sikan ngiat tawh hoih lo, hi lo hi. Cin zo vingveng hi cin zong tua dan na mu om inteh. Kua Kha Siangtho halleluiah te thei kha hi lo. Aina, Kua gupna thu khawng thei kha ngei lo. Sikan. Si neh, kan neh. A za khawng a khai ni khawng pen hi lo ding, cia zo vingveng. Voksa khawng duh ta le tangte ta cih dan a. Buan mana Seven Day te khat hong kikhawm kha in a, lawm nang voksa na tang na ci. Kei ta na sial hi eng ci. Aw, tua le ei gel kipawl thei ni ei ka ci dan. Eite gel phuaih khat ni ei ka ci dan. Sikan ngiat tawh tep le muam nek le dawn zo ci pak ni. Hi bel sikan lua hi khol lo in a bang cia teih teih kha theng. Bang cia vang dei e, hausa khat zong i sam hi ciang a, pawlpi upa khat zong, sia khat zong sa ciang a, ong khiu kheu. Hoih sa lo in zo, vang kem. Ai na, teih kha theng ai ve. Tua dan om mede. Hausa khat zong i sam a, upa khat zong i sam, mi muan huai khol tu khul luat luat kei ding ci te. Am khiu kheu ama. Ci ni, tel tau ci. Hi bel a ne nuam la tong a cian ma zin teh nawn lo. Thawl khat dawn suk le a taw si leng ding ai ciang a. I gen teh nai sam e. A zu khawng a nek gengen lo, bawngnawi ponglang zong gai zo nawn lo. Aktui tang khat ni li ne. Zawng e van ne bang nuangnuang. I gentehna hi a mah hi ki. Cian mah zi tawh kiteh nawn lo. Hi bel, hua lai-ah kua sikante zong hi se lo. Hi lai-ah kua teihkha thengte zong hi se lo. Hi lai-ah cian mah zi tawh zong, amah cian mah zi hoih mahmah lai, cidamna hoih lai. Amah pen Pasian hehpihna nuai-ah tep le muam, nek le dawnte pen hanciam a zo hi lo in ah, tawldam taka zo hi ci hi ve. Amen. Halleluiah. Hehpihna nuai-ah gualzo hi. A gualzo dan uh kibang maw, kibang lo guai? Kibang lo. Ahi hang siangtho tek napi in a siangtho na zaw uh kibang lo. Tua ahih manin siang gen leng tu laitaka gospel thu i gen tek hangin ah sikan kihilh den hi ve. Tua ci lo ding, tua ci lo ding, tua ci lo ding, tua pen gospel hi lo. Jesu itna deihtaka hehpihna thu gen ding. Tua hehpihna kei hoihna hanga gupna ngah hi keng ei cih hehpihna thu limtaka hong sangte nuai-ah hih banga a hoih a pha hong gahte pen Khristian te a kici in ah, hih lai-a te pen bata te a kici, biakna thu kici in ah, Tahan bang hi leh tangphi la khawng om le lai ve. Lawmte zingsang nai 4 khawnga tun bel khua hun sia in ah, khua hun hoih lai bang zingsang nai 4 sat le mal lo, ba da ba da ba da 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 ci lai ve. A tapi daw pawl ten lupna tung kiziahziah lai hi veng in ah. Tua hi cianga gualzo maw, gualzo lo guai? A gualzo dan uh kibang maw, kibang lo? Siang gen leng cian mah zi hoih lai le ahi dinga a kiteh nawn loh man zong om ahi ve. Teihkha theng ciang khawng om le lai ve. Vang deih ciang om ahi ve. Tuate sikan ngiat tawh a gualzo zong om ahi ve. Ahi hang gualzawhna man taktak pen Titu a lian 2:12, Pasian deihna bangin i gamtat theih nading hehpihna in hong hilh hi ci. Amen. Gentehna in hih a bang pen za tep kawh hong kicih mana tep lo hi loin, kei Pasian tapa pen za tumbang khat tawh kituak keng ci-in gualzo ngiat ahi. Kei pen iPad khawng tawh kituak hing, za tumbang khawng tawh kituak keng. Aina, suai zungbulh khawng, suai hi khawng tawh kituak hing na tua, za tumbang peuh tawh kituak ci lel. Tuate hanciam a zo hi na, tawldam taka zo hi ci. Tua ahih man tuni-in ah ute naute, hehpihna nuai-a gualzote ahi dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na khawl lai vong gen lai ning ei. Siang gen mahmah leng, hih lai-a sikan tawh gualzote peuhmah ngai uh, hong kiphasak ding. Hong zui uh le, a zawhna kisa thei ding. Zawhna kisa thei ding kong cih takte kong huam gen siau ahi ve. Za tep lo hi lo dingin hong kitep lo sak ding ahi ve. Aina, antang ahih leh hoih in ah kitangsak. Antang ciangin om teh nel nai ve. I kitansak cianga lem nawn lo. Antang teng la khat hong ding nu ngei i cihte lem lo ahi ve. Tua sangin ah laihpuai bang lala dingin, daizin bang nene lel dingin, kiniamkhiat lel ding. Zui sin uh, antang tang kei a, ling ka neih sesang, ne kingkengin, migi lel leng, antang kei ni cih sermon hi lo hi. Aina, tua hi cianga hih pen i gial kidawk thei mawk ai. A man zu ne lo, a nete teh phei, sas lum suk pah. A man za tep lo, a tep pah, deng suk pah. Aina, a man antang zo, a tang zo lo teng vik. A man 10 pe zo, a pe zo lo teng vik. Zuihzawhna ah ci uh. Kisial. Tua pen thukham in Lai Siangtho in deih vet lo. Hih lai-a hehpihnate pen a na tan le kitangsak se lo. Thu a nget le kingen zosak se lo. Amen. Amen. Ding lai vua kei zong a dingding hi le ling ei. Nucingte pen sikan, nulunte pen hehpihna. Nucingte thukham hin, sikan hin, zuihzawhna. Nulunte pen ei hoihna hang hi kei, hehpihna. A tanu tuak uh tan sawm ong. Pau kei nucing gam lo lua, hih Pa Pau, hih Pa Thang, hih sikan, hih hehpihna. Hih tenah va pai. A lawmnu bang a pian sipsep zen khat hi na. Tan bang neu lingleng zen. A tanu tan sawm ong aih cianga upa tenah, ei, lungdam kohna thu pulak ding om nang gen dih o. A lawmnu sikan aih cianga, okay, hehpihna masak zon hi. Hehpihnate ong dih. Ka tanu pen lai hai cih taka a hai hin. Ko thu zong ngen zo lo. Zong pantah zo lo, a song hoih zong koih zo lo. Lai a hai hi vaw. Pasian hehpihna tawh ong laizang hi vaw. Cin a khitui luangin ong tum a yai ve a gen ding thei nawn lo. Hih lai-a nucingte bel a zuihzawhna aih cianga ong ding to ina. Halleluiah, halleluiah, halleluiah ci. Ong ding to ina. A pau masak penpen bang hi pah hiam cileh, kisialna bel hi ken maw, ka mel maw la a pa tawh ni sagih an tangin maw, halleluiah. Zingsang nai nga ka mel thu ngen maw, halleluiah. Ong veve napi in a gial kidawk. Ong veve napi in a gial kidawk lo. Amen. Amen. Hehpihna nuai-a gamtat pha a zote hoih semsem, kiniamkhiat semsem. Hau semsem, kiniamkhiat semsem. A za lian semsem, nahte kia khawng tawm semsem. Amen. Tua hanga David in ah, kei kua hi lel ka hiam a cih pen kumpi tokhom a tut cianga a pau ka cih tua hi ve. Amah pen hehpihna sungah na luai ve. Topan hong hopih ciat ta hen. Hehpihna limtakin na san le maw, vantung gam tun nading bek hi lo. Na ci a damna, an na guansuk nang thuneihna, a lenkhiat nang tawh kisai lo Pasian hehpihna. Nitak na in a nai nang luh tuh thuna lum thei nang thuneihna, a thawhkik nang tawh kisai lo Pasian hehpihna. Tua cianga zi na neihna Pasian hehpihna, mawtaw na neihna Pasian hehpihna. Thu ka ngetnget a ka ngah uh hi na cih leh kisak theihna hong om ding. Tua cianga hehpihna limtaka a sangte pen a za khang semsem, kiniamkhiat semsem. A gamtat hoih semsem, kiniamkhiat semsem. Kibang lo. Eite sikan tawh gualzo dingte hi lo. Hehpihna tawh gualzo dingte hi ve. Halleluiah. Hih lai-a sikan dinmunte pawl in bang pen zu ne khawng a muh leh, "Ei, Pathian pawlna lawn khia ong kikhaw a map tai khia na pawlpi bei ken cei," ci le lai. Aina, hih lai-a ten bel guai aw, khatvei kem bawl leng hoih ding hi vaw cin a khitui khawng na luangluang. A zu nek bel pakta lo sam in a hianga khatvei mi thupi khat a piang thei dua cina. A hiang sikan te bel, "Ei, nong kai that that lel vaw kul ka," ci le lina. Vik vit vit le lai. Tua ciang ei bel sikan tawh khangto dingte, ki-uk dingte hi lo. Hehpihna nuai-ah ci uh le a gualzo dingte i hi. I naute khutbetna na pia vua le lungdam e le. Halleluiah. Hih ci gen leng hehpihna nuai-ah ci uh. Kiniamkhiatna. Kiniamkhiatna nuai-ah Kha Siangtho gamtang. Kha Siangtho gamtatna nuai-ah i hih peuhpeuh piang pahpah. Siam hi lo, i hih peuhpeuh nel ding cihna hi. Amen. Amen. Tua cianga kei hih hehpihna ka tel cianga mi khat sanget veva lua na nei thei lo, suket veva la nei thei lo. Pongmana mi mu thei ka hi. Halleluiah. Tua hi cianga mipi ciang kiteh nawn lo mawk ahi ve. Aw, cinah a kawng mian ki-en le lai ve. A su mian ki-en lo ahi ve. Aia sikante pawl bel khatin la sa leh aina a la bel siam mai khuaval lua sa ing ci le lai ve. Aia hehpihna ten bang ci a khuaval hang langsa hi phazosak le lai ve. Heh sikante pawl in bel huan nu pian tangtangte pawl a gilo teng hi vaw ci ai ve. Aia hehpihna ten guai aw a gilo tau zong amau thu ngen hi. Ei zong gilo veve hanga tang lote Topan ana zaw lel ding hi ci le lai ve. Gilo tuak veve tang kawma gilote phadawh mai. A tang lote zong migi tuan lo lel hi ciam aw. Thuak hak veva thei mahmah hi ciang. Tua hi guai hong khawl ta sam ning inah. Tua hi maninah agape itna san hi. Zomsuak ni tamai lo demate. Agape itna san nuam hang. Halleluiah. Ei a pen agape itna Pasian cih i vekpi inah san hi maw? Leitung mittaw cih guai hong kahto unla sikete pawl khangnote hong kahto unla i vekpi in dik nei le. Agape itna Pasian cih i sa dinga, tuate i ki-ap dinga, tuate hih khulseihpi zawhna lungdam kohna zong i nei lai dinga maw? Hello, amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Leitung mittaw mel ka mu lo hang, vanglianpa khut in pai bang hong pom thei, nau bang hong kemnate, huainate, ham bang hong huainate, a nopin nuam sem, a nopin nuam semsem. Halleluiah. Leitung pilna bangmah nei lo hang, leitung pilna bangmah nei lo hang, lungmawl kei bang le, lungmawl kei bang le, mim ci bang nong teng, ci bang nong teng, sia non a leng ka huam, sia non a leng ka huam, kia bang sun ka cim lo, kia bang sun ka cim lo, oh, lau ka siangtho, lau ka siangtho, nui bang hong dim thei. Oh, tungsawl khapi, tungsawl khapi a mial zo, tungsun ni mual a liam zo, mual liam thei lo kei nong itna, cing lo tak lo tual niam ka nunna, a sanna lam hong kai to, agape itna Pasian, na min pak bang ko tawina, zai la na bang hong awi awi ning maw. Patpuan hi lo, naipuan hi lo a, patpuan hi lo, naipuan hi lo a, Jesu sisan tawh, Jesu sisan tawh, kisem puan silhna, kisem puan silhna, lungin ka gelgel ciang, lungin ka gelgel ciang, hoih na hoih semsem, hoih na hoih semsem, a bang nong itna lian tum dan piaksa. Tungsawl khapi a mial zo, tungsawl khapi a mial zo, amen, tungsun ni mual a liam zo, mual liam thei lo kei nong itna, cing lo tak lo tual niam ka nunna, Hahsatna lam hong kaito agape itna Pasian, na min phak bang kong tawina zai la, na bang hong awi. Na hehpihna tawh, na hehpihna tawh hih ciang kong tung. Na hehpihna tawh hih ciang kong tung. Mailam ka nunna, mailam ka nunna hong zang toto, hong zang toto. Lungmang hong sung den aw, lungmang hong sung den aw. Abraham bangin, Abraham bangin mite a ding thupha, mite a ding thupha hong hisak. Halleluiah, amen. Tungsawl khuapi a mial zo, tungsawn mi mual a liam zo, mual liam thei lo kei dong in a, cing lo nak lo tual niam ka nunna, a sanna lam hong kaito agape itna Pasian, na min phak bang kong tawina zai la, na bang hong awi aw. Tungsawl khuapi, halleluiah. Tungsawl khuapi a mial zo, tungsun mi mual a liam zo, mual liam thei lo kei dong in a, cing lo tak lo tual niam ka nunna, a sanna lam hong kaito agape itna Pasian, na min phak bang kong tawina zai la, na bang hong awi. Khat vei lai aw, tungsawl kha. Tungsawl khuapi a mial zo, tungsawn mi mual a liam zo. Halleluiah. Mual liam thei lo kei dong in a, cing lo tak lo tual niam ka nunna, a sanna lam hong kaito agape itna Pasian, na min phak bang kong tawina zai la, na bang hong awi awi ning maw. I vekpi Topa hehpihna nuai a ki-at sese ni. Amen. Shalababa, lungdam lo e Topa. Halleluiah. Halleluiah. Shalababa. Halleluiah. Shalababa. Halleluiah. Topa ka nunna ka ngaihsutsut ciangin nong phawk dingding, kei in bang hi lel ka hiam? Nong itna bei thei leh, bei thei leh, kei hong ban nawn kenteh, ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Khentuam a nei lo, khentuam a nei lo, Pa nong itna lian lua. Deidan tuam nei lo, deidan tuam nei lo, kei a ding nangawn kicing. Nong itna bei thei leh kei hong ban nawn kenteh. Lian lua, zai lua nong itna. Topa ka nunna, Topa ka nunna, ka ngaihsutsut ciang, ka ngaihsutsut ciangin nong phawk tham ding, nong phawk tham ding. Kei Kei in bang hi lel ka hiam? Nong itna bei thei leh. Nong itna bei thei leh. Kei hong ban nawn ken teh. Kei hong ban nawn ken teh. Lian lua, sai lua nong itna. Sai lua nong itna. Ken kuamah nei lo. Kei kuamah nei lo. Pa nong itna lian lua. Deidan tuam nei lo. Deidan tuam nei lo. Kei a ding nangawn kici. Nong itna. Nong itna bei thei leh. Kei hong ban nawn ken teh. Kei hong ban nawn ken teh. Lian lua, sai lua. Lian lua, sai lua nong itna. Ken kuamah nei lo. Ken kuamah nei lo. Pa nong itna lian lua. Deidan tuam nei lo. Deidan tuam nei lo. Kei a ding nangawn kici. Nong itna bei thei leh. Kei hong ban nawn ken teh. Lian lua, sai lua. Lian lua, sai lua nong itna. Ken kuamah nei lo. Ken kuamah nei lo. Pa nong itna lian lua. Deidan tuam nei lo. Halleluiah. Kei a ding nangawn kici. Nong itna bei thei leh. Nong itna bei thei leh. Kei hong ban nawn ken teh. Lian lua, sai lua. Lian lua, sai lua nong itna. Ken kuamah nei lo. Ken kuamah nei lo. I khut siangthote Topa lamto ni uh te naute. Amen. Deidan tuam nei lo. Halleluiah. Kei a ding nangawn kici. Nong itna bei thei leh. Kei hong ban nawn ken teh. Lian lua, sai lua nong itna. I khutte lamto ni, i Topa itna phat khawm lai ni. Ken kuamah nei lo. Pa nong itna lian lua. Pa aw nong itna lian lua e. Deidan tuam nei lo. Kei a ding nangawn kici. Kei a ding nangawn kici. Nong itna bei thei leh. Kei hong ban nawn ken teh. Lian lua, sai lua nong itna. Amen. Halleluiah. Amen. Nangmah itna, mong nei lo itna. Amen. Bei thei lo itna, agape itna tawh tuni crusade hong khaksak Pasian aw, nangmah lungkimna hi ci-in tha ka ngah ngiat uh hi. Amen. A tawp dong mah a neu a lian khawl dimdem in ah, nangmah itna mah ngai a natna te tungah tu 2023 sungah a lamdang khanlawhna le a lamdang mahmah lianpi kihonna suak ta hen. Amen. Hih crusade le hih khawmpi in ah amau innkuan a ding hi ngiat ta hen. Amen. Na lak le na up bangin a piang ta hen. Amen. Na mangngilh theih loh na zan Topa in hong hisak ta hen. Amen. Jesu tawh na kimuh ni zan hi lai ta hen. Amen. Sathau nilhna thak na ngahna uh hi ta hen. Amen. Amen. Vision thak le muhna thak na muhna uh hi ta hen. Amen. Topa lungdam ung, nuam ung, na hehpihna nuai-ah Topa lungdam ung. Amen. Hih crusade tuni ciang thusia lasia om lo in ah Zomite nong kem a, a nasa bangmah om lo in nong cin nong kam in nuamna lianpi, pahtawina lianpi, vangliatna lianpi nang kong pia uh hi. Amen. Tuni hih Zomi bup crusade ah a tawp dong a kihel mi khempeuhte tungah i Pa Pasian hong hehpihna thupha, Topa Jesu hong gupkhiatna thupha, Kha Siangtho tawh kikhop theihna thupha in tu le a tawntungin note khempeuh tungah hong om tawntung ta hen. Amen. Oh.